Ase obochori obonene bore bosio bw'omwaka bwe chilifu bibere emerongo ebere na etano na ebere. Naende nigo nde chairman y'ekiama gia Jubilee ase ecounty yaito ya Kisii. Abagusii baminto narora ng'a mwabeire abanto mwamanyire siasa buya, mwamanyire obuya bw'obogambi naende narorire ng'a mwachire ang'e motagete kobwaterana amo egere tonyare kobeka Omwana ominto oyio osokire okorigia ekerogo ki'obopresident bwa Kenya oyio okorokwa ng'a Fred Okengo Matiang'i. Tosoe epasi eyemo ekorokwa Jubilee egere tonyare gotara esabari eyio twensi tore amo buna omogusii. Mwamogusii nomonto omong'aini, omonto omanyire koba omonto okwerigeria nyakwerigeria, naende ore omong'aini bono ochire obeire omong'aini politically, bakwancheranirwe Kenya engima ng'a nabo akogamba. So ase engencho ya igo, igo natebire ntaete kosorora abaminto baria mosoete ebigari ebi ebike ebike ebi ebinyomba ebi ebike ebike, moche amo tobe amo tosoe enyomba ya Jubilee, tosoe ebasi ya Jubilee, togende esabari eyemo, to tobeke president yaito State House eyio ekorokwa ng'a Fred Okengo Matiang'i. Naende rende bwango iga ntotware abageni baratotarere gocha Gusii, mbatagete korora tobwate amasikani amanene buna omogusii. Amasikani aria amomogusii aye tokoroka ng'a amasikani aria abakoro. Totabwati konya kominyokani konde, totabwati koramana, totagete totabwati ogosugumana, totagete kokoorokia amasikani mpaka abanto aba bande bakorwa chinsemo chinde buna Bogikoyo, Bokamba, Boruya, korwa Mombasa, korwa kera ase korwa Mansa onsi mbatagete gocha gotokwania, banyore ng'a togokwana eluga eyemo, tobwate amasikani, ntori korwana, ntori gosugumana, ntori koramana, egere tokore ki? Nabarabwo kabakogenda bakogenda namasikani amanene. Naende barore ng'a omogusii kweri nabaisaine ekerogo eke agokora ki? Eke iga akoboria kia Kenya. Abarai aba more obisi abande na baria batari obisi baria baroche ng'a inki tokorigia, basaidie gokonya abanto baito kweregesta chikura. Esabari eye yonsi togoteba tokogenda iga erabe eranyarekane ase ekero toratoke tobwate chikura chisaine. Abagusii na abanto abange, abagusii Igo tore kera ase, lakini abange baito ntobwati chikura, ntoregeseti chikura. Bono are gosaba abarai baito, na mwamogusirie omonyene na aye ase kwabeta, onye koroche ng'a toraregeste ekura, koranche kora omokia oo ng'a naye ogende ase ebituo biria bi'okoregesta ekura, ekura yao gwachiete okabeka ase gete otanye konyeaka, bono inchuo aka ekura koranche. Nonya komanyete ng'a omonto omino narure ase gete, ere otamanyeti gose ndi gose ndiagete ekura ri'omoerio, eraundi eye totaete goaka chikura, twensi pi buna omogusii. Ase engencho y'obochori gose tobwate omwana oito okorokwa Fred Okeng'o Matiang'i, oyio bono otomorekerete etaya ase togocha kwamboka gochia Kanani. Ekero mwarechesire igo, ntomoe chinguru nonya nere ekero agochia goikaransa emesa, gochia kogamba nabaria bande bonsi, ekiagera nomomanyete ng'a bogambi obo Ntokonyara egesaku ekemo, lasima tobwateranie chikabira chinde egere tonyare gokora ki? Tonyare konyora obobui. Ntori goteba ng'a egari yao, akagari kao gose agapikipiki kao nakabe. Kamoranche mbuya torokie amasikani, torokie ng'a mwanyagetinga iga are epasi ime eyemo ekorokwa Jubilee, erinde eri nonye noyo ogochi gotoambokia gochia Kanani, omo omopresident oito ogochi koba 2027, Inche naende bono nare gosaba tolerance, amasikani, na obotoereru engaki omotienyi oyo okore omotwe, United Opposition nechi gochicha gusii etarere Nyamira yaito, etarere Kisii, eche korora ng'a ng'aki tweariganiri engaki ere togocha gokorerwa enyangi intwe buna abanyanyangi. Kamoranche bono nare gosaba abana inche baino nimanyete ng'a inwe nabanto abaya mwanchete abageni, Naende mwanchete omwaina oito okorokwa ng'a Fred Okengo Matiang'i. Baria bakoboria ebirogo chitobauti korwa obo MCA, obo MP, obo Women Rep, obo Senator na obo Governor. Igo totaete amasikani. Aria tari ororo ogocha kweoneria otagete koreta esagasaga. Abanainchi already baamuire ning'o bagocha gochora buna omo MCA gose omo MP gose ase ase esenator. So igo totaete korora discipline eikeranete engaki toche ko receive abageni korwa Kenya yaito engima. Ase ekiama ya Jubilii. Gotigana nayio, chingaki omorai bw'ense ya Kenya omosike William Ruto agochia gotara ime y'ecounty ya Kisii rituko ria rero omo ase omoroberi bw'okobwatoka chibese chia Nyota. Gochia ase abasae nigo bono egati y'abamenyi b'ecounty eyio besokire na gokwanera etaara eyio ase batebire buna etaara eyio nigo egosegetwa neganga ya Matiang'i y'okorigia ekerogo ki'oborai bw'ense. Jina Richard Mwembi, mwanasiasa kutoka Kitutu Chache North na mwenye biashara kutoka Kisii County. Nachukua fursa hii kuongea juu ya safari ya rais wa Kenya William Samoei Ruto ambaye anatutembelea siku ya kesho ili tuone maendeleo. Watu wetu wa Kisii ama watu wetu wa Kenya mzima, nataka kuchukua fursa hii niwaambie kama sio Matiang'i rais angekuwa anakuja Kenya. Hiyo ni ukweli kabisa, tuambiane ukweli, kwa sababu ameona competition itakuwa stiff. Sasa anataka kutembea Kisii ndio at least alete kitu, na mimi kama mwana biashara nataka kusema wacha rais atembee Kisii ndio pesa isirculate Kisii. Kitu tunatarajia kutoka kwa rais ya kwanza ni zile nyumba alilaunch last time, akuje na vifunguo wa Kisii wenzetu na wao wapate nyumba ya serikali ambazo wamekatwa pesa miaka mingi tangu hii mfumo uanze wa kujenga nyumba. Wakisii hawajawahi pewa kifunguo vile niliona kwingine wamepewa vifunguo. Tunataka ni zile nyumba alilaunch up to now zimeisha, ziko ready. So Wakisii wenzangu, mkuwe tayari siku ya kesho, wale wote ambao wako na shida na nyumba, mkuwe tayari, mtapokea kachumba kenu kila mmoja. Kitu ya pili, tumearifiwa ya kwamba SHA imeshaibiwa 300 million. Sasa kila uchao tunaona SHA 300 million, SHA 500 million, wizi unaendelea kutendeka. Tunaomba rais ajibike na serikali yote iwajibike ili tujue ni nini inaendelea Kenya. Kama rais yeye ndio kichwa ya Kenya, mbona hajashika wezi ambao wanaibia wa Kenya? Tunaona wengine walitolewa meno mpaka mgonjwa amekufa. Sasa hii Kenya inaelekea wapi? Matarajio yetu kama wa Kisii, leaders from Kisii, vile mnakumbuka vizuri, tulikuwa na factory ambayo watu wetu walikuwa wameajiriwa over 500 factory ya Coca-Cola. Up to now Wakenya wanaenda mpaka Nyeri kuchukua soda ya Coca-Cola. Tunaomba rais akuwe na uwezo wa kuongea na make sure hiyo factory imerudi Kisii mara moja, ili watu wetu pia wapate kazi, waweze kupata income ya kila siku. Kitu ya pili, anzishe factory ingine ya soapstones. Unajua Tabaka tuko na soapstone ambao tuna import kwenda nchi za nje, na sisi Kenya tuko na uwezo wa kuanza factory yetu ya kuchonga na kuimport the products ambazo tutapata pesa mingi kuliko kuuza raw materials. Hiyo ni kitu ya pili. Kitu cha tatu, kama inawezekana tufunguliwe textile industry in Kisii County. Hiyo textile industry itaajiri watu 500 na zaidi, ili watu wetu wako nje wapate kazi, ili waweze kupata riziki ya kila siku. Barabara alituahidi barabara itakuwa 500 kilometers kila sub county. Tunamuomba vile anaingia kesho aweze kulaunch hizo barabara, na zile za kwanza alilaunch last time aweze kuzifungua zianze kufanya kazi. Kama siko atuambie kwa nini asijaisha. Kama ni contractor ako na makosa amutoe, tupewe hiyo kazi, na sisi ni contractor tunajua kazi. Kitu ya nne, Kisii County tuko na stadium moja tu. Tunataka afungue stadium huko Marani sub county, afungue stadium huko Nyaribari, Nyanturago stadium tunataka minimum 9. Kitu ingine natusumbua hapa Kisii, hatuna uwanja wa ndege. Uwanja wa ndege ulipoanza miaka 6 imepita, hatujawahi ona ndege hata moja, which means hiyo uwanja haijatengenezwa. Pesa yake tunataka kujua ilienda wapi. Tunaona scandal kubwa sana katika uwanja wa ndege huko Suneka. Mbona huo uwanja ulisimama? Mbona iendelei? Pesa ya hiyo budget ya miaka 6 imeenda wapi? Tuelezwe, na kama inawezekana make sure hiyo uwanja wa ndege umeanza kufanya kazi mara moja. Kitu ingine, Nyamira County waliambiwa university itaanza na walilaunch miaka kama mbili imepita. Hiyo university tunataka kujua imefika wapi, ile wananyamira wakiwa huko wasikuwe wanatumia fare kuja Kisii University, tukuwe na hiyo university ya Nyamira University, wanafunzi from that area pia wapate university karibu na wao. Kitu ingine tuliambiwa kuna industrial parking ambayo ililaunchiwa na William Ruto, rais wa Kenya. Hiyo industrial parking aende mpaka huko aone hata hakuna kitu imetendeka mpaka saa hii, tujue kama ilikuwa uongo ama ilikuwa nini inaendelea, ama ilikuwa mpango wa kupora pesa za nchi. Tunataka kujua hayo maneno na atuambie ni mpango gani ako nayo kwa vijana wetu ambao wako nje, hata wengine wameanza kukunywa bangi kwa sababu wako na stress, wamemaliza shule, hakuna kazi, hakuna hata vibarua. Sasa hawa wanafunzi wetu wote, vijana wetu kwa ufumi, walimaliza shule kitambo, miaka tatu, miaka Gotigana nayo magega y'esukuru ya Karantina SDA Senior School eward ya Gesime bunge ya Kitutu Masaba koegwa aborokigwa 15 batato ne serikali ase grade ya 10 nigo bono esukuru eywo goika bono ebwate aborokigwa 34 ase bono yasabire esirwe na abaibori ase okoreta aborokigwa ase grade ya 10 ase keri batebire buna nigo babwate omobaro omoke bwa aborokigwa gokwana ase esukuru eywo rituko ria igoro nigo abarai korwa esukuru eywo batebire buna okoretwa kwa aborokigwa ase esukuru eywo nakwo korachie gokinia eamate eywo nabo igo aborokigwa ba ensemo eywo nigo bagochikoba konyora chisemi ase enchera ya bene kegima. Ntori bobe sana, bono iga twa enrolled abana 34, eserikali yatoete abana 18 but twaikiri abana 34. Gese directive erwegwa, omorai bwa ense natebete ng'a mwana natatwara uniform, natatwara fees, atigwe ache enchera eria are. Korwa erio ntwapokete abana ang'e nane, eria enamba ekagera egaika 34 eye tobwate bono iga. Naende nko ngoappeal gochia ase abaibori, na ecommunity, mwana onde bwensi otigarete nka, bado ntobwate amabaga, ntobwate amabaga nabo tobwenerete toikie abana nonye na emia, still nabo tokoba accommodate bonsi. Naende egento ndanyare kobatebia nkeri ng'a esukuru eye yaito nkobere chipathway ibere, nero ya arts no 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 is is a STEM nkoba tore STEM, naende also nkoba tore social sciences. Facilities tobwate nchisaine, twara oboremu, toa abana. Pia chair esukuru Quarantine Senior School. Bono omwalimu ochire omonene omwalimu akwanire, twanyorire abana 34 na omwalimu akwanire, ntore tayari tosupport omwalimu because buna acha iga twarorire etofauti ya abana na abaibori, so buna rero mwachire iga, ntore na abaibori emeeting ase ehall, tobe tosupport omwalimu, toigeke efoundation ya performance, alafu rende torore ng'aki abana bagokora ki, bago bagoeta. Igooo ase last week ntwabwate eboard, ntwaetie ebinto bike bike, ekero togotebia abaibori basupport omwalimu, ere abana bana batware time chisaine, ere basome. So rende ase our community, nere tayari gosupport omwalimu. Ya Karantini SDA School. Aye esukuru ntobwate grade 10 mbuya baachia, twabariganirie abaibori bonsi pi barente abana babo iga iga, onye gokonyorekana ekiagera epresident yateba ng'a onye tobwati school fees, tobwati uniform, nabo togokwarigania, na iga esukuru ntopromisete baria batari koinyara mono twabagorera uniform. Na ase ogosoma ntobwate two pathways that is social studies and science and also we have STEM, ebi nabio tokonyara koba ase esukuru eye ya Karantini. Abarai b'ensemo eria ekwamereria eserekari nigo bamochirie eserekari ya Kenya Kwanza ase batebire buna nigo ego anene ase bamochirie chibura boruche enegeti bw'ensemo ya Othaya rituko ria Jumapili ase Rigathi Gachagua arenge gosasima. Abarai abwo bono nigo batebire buna gose nigo bagikeirie egekora eki ase batebire buna eserekari nigo ekomochera abanainchi amasikani kobwatekana ne chibura boruchi kwenekigwa ekero bakogenda chinsemo chi'ogosasima. This is where the country is headed to. If you're not here, lako halipo. Number three, we have a problem in this country. If the government of the day that is so confident of winning an election can actually say Honorable Riggy G has grenades, AK-47, Kenyans must start getting worried because then Riggy G could be stronger than the government of the day. Finally, today in the today's newspaper, today's newspaper, 11 billion has been wasted through she, Sha Shif Shi. And Parliament, being an appendage of the, of the State House, they cannot summon the organs to account for it. We must finalize this, and the solution to Kenya is this team. Now I want to, I will be telling the people of Kenya that attack was not just a normal attack. We now have the details. It was an assassination attempt sanctioned by William Ruto and executed by Murkomen. We'll be giving full details in the next few days so that Kenyans can know what happened. And I want to tell the people of Othaya, mlikuwa mnatungoja kwa hiyo mkutano, tutarudi huko na hawa viongozi tukuja tuzungumze na watu ya Othaya because we cannot, we cannot be intimidated. We are in the united opposition because we all agree to the one-term movement to remove the pain of Kasongo, which is on every household. Na tumesema lazima tujipende kama Wakenya. We must agree to one candidate for the presidential and all other consequential seats, ndivyo tuondoe hii serikali ya uongo ya Kasongo na uongo. Tulikuwa hapa tu muelewe, tuko pamoja as united opposition with one common purpose, kuleta uongozi bora katika nchi yetu, kuleta uongozi wa mwongozo ya kisheria na sio mwongozo wa mtu binafsi na vile fikra zake ziko. The manual for operating the Republic of Kenya is the Constitution of Kenya 2010. We remember Mwai Kibaki, that great man from Othaya. Kasongo and Soprano were in Othaya, saying how they emulate Mwai Kibaki. But the first thing Kasongo has done is to destroy the legacy of Mwai Kibaki of free primary education. Number two, ameenda Othaya kwa ACK Kariki Church. Amesema vile anamheshimu Mwai Kibaki. Next weekend ametuma askari na wahuni in the same Othaya in an ACK church in Witima to beat women and children. Hiyo wewe unasema ati unaheshimu Mwai Kibaki. Umeenda Othaya, umekaribishwa vizuri, a few days umetumana kanisani akina mama na watoto kupigwa. It's a shame. Si ndio? Mbuya mono kegima buna tokomanyiwa omorai bwense ya Kenya nigo agenderete kora gose oikiranire ase egeti kia Kisii Stadium Gusii Stadium ase okora omoyega onyota oywo orengete kobwatoka chibese gochia ase abasae ase abasae be chikaunti isato barachikonyora koba gose barachigokonyeka korwa ase omoyega oyo egati yabo na abasae korwa ekaunti ya Kisii, ekaunti ya Nyamira amo na eri ya Homa Bay ase bono iga tokomanyigwa buna omorai bwa abange ase ebunge omosike Silvanus Osoro onyare koba gagoikerana omogabana bwa ekaunti ya Nyamira Amos Nyaribo oikeranire ase ensemo eywo omorai gose omogabana bwa ekaunti ya Kisii omosike Paul Simba Arati nere niga abarai bari baikeranire ase bono ndoche omosubati Susan Mang'eni oywo ore omoriki ase wizara ya cooperatives agenderete gokwana tokogenda eyemo ase eyemo toigung'ana araria iga bagenderete gokwana korwa ase egeti gia Gusii Stadium. Toka Migori, nikisema Migori mnasimama, si ndio hivyo? Migori County mupo? Jodala untie Umor Ungima, watu wetu wa Kisii ambao ni wenyeji mupo? Kisii mupo? Lakini muona pale nyuma bado nyinyi ni Kisii, nyinyi bado ni abaguzi. Mukira Mukira buya, asanti sana. Watu wetu wa Nyamira mupo? Nyamira oye! Umefurahi? Kabla sijaendelea, Mheshimiwa Rais, niruhusu hawa vijana wetu leo wamekuja wamejihami kabisa. Na DJ hapana leta. DJ hapa nafanya nini? Ah, vijana wote msimame na mtupeperushe ile simu yetu. DJ ifanye hiyo kitu. Leo leo ni leo, leo leo ni leo. E, kesho ni muongo, sema e, kesho ni muongo. Muongo, ni muongo, muongo. Ah, ni leo, inawezekana. Leo ni leo, inawezekana. Leo ni leo, inawezekana. Leo ni leo. DJ, asante, asante, asante. Imewezekana, ijawezekana. Leo ni leo, lakini mnajua, mnaniambia saa ile mnataka turudi, turudi kesho. Mko tayari? Leo ni leo. Mko tayari kufanya ile kitu? Mmejitayarisha vizuri? Mheshimiwa Rais, niruhusu kwa dakika jamani, mimi mnajua tutapangana huko nyuma kidogo tu, watu wetu wa huko kidogo tu, sawa sawa. Mupo nyinyi, mupo? Aya, sawa sawa. Sasa niruhusu nimuite PS wa youth akuje tu aseme jambo moja la kuencourage vijana wetu wanapoanza hii safari. Makofi PS Fikirini anapokuja. Asante sana DJ. Vijana power! Vijana power! Vijana woza woza! Wapi top shota ya Mheshimiwa Rais? Top shota ya Mheshimiwa Rais. Wapi ngwekse ya fireman? Ngwekse fireman. Asante sana. Your Excellency the President, Excellency Deputy President, magavana, mawaziri, wabunge, makatibu, viongozi na vijana wenzangu. Mimi naitwa Fikirini Jacobs. Mimi ni kijana na ni katibu wa vijana, nasimamia State Department ya Youth Affairs, Creative Economy katika Ministry ya Youth Affairs, Creative Economy na Sports katika administration hii ya Mheshimiwa Rais Dr. William Ruto. Your Excellency, nataka nijiunge na wewe kwanza nipongeze hawa vijana wote, Your Excellency, ambao wamefika hapa Gusii Stadium leo. Safari hii ya mradi wa Nyota, Your Excellency, inagharimu kwamba hawa vijana kwa wakati fulani wachukue simu yao, watafute network, wa dial star 254 hash, wafate maagizo, wapate ujumbe, waitwe kwa training, waende kwa training, na mwisho wa hiyo safari, Your Excellency, ni kukaa hapa wewe mwenyewe uwapange, Your Excellency. Na kwa kuwa vijana hawa leo wamekaa hapa, ni ushahidi tosha kwamba pia hao walichukua hatua na wakajukumika, Your Excellency, na mimi nataka niwapongeze sana. Pili, Your Excellency, mimi nataka nikushukuru sana kwa sababu ya kuleta huu mradi wa Nyota, na nisisitize kwa vijana wenzangu, kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa la Kenya tumepata mradi ambao unaangalia a segment of the population of the young people ambao katika maisha ya kawaida ya taifa la Kenya vijana kama hao wanasahaulika, wanateseka na maisha yao inakuwa mbaya. Your Excellency, mradi wa Nyota unataka vijana ambao hawakupata elimu kupita kidato cha nne, na watu kama hawa, Your Excellency, kawaida wanasahaulika na wanakwama nyumbani, maisha yao inakuwa mbaya. Na wewe Your Excellency, in your ultimate wisdom, ulifikiria na ukaona kwamba vijana hawa ukiwapanga kupitia mradi huu kama vile ambavyo tumekuja shuhudia leo, Your Excellency, maisha yao yatabadilika. Na nikupongeza Your Excellency. Historically speaking, Your Excellency, we have had a problem of our young people. Vijana wengi Your Excellency wamekuwa wakitumika kama watu wa kupiga nduru, wa kupiga kelele, wa kushiriki mikutano ya watu kwa faida za wengine. Lakini kwa mara ya kwanza angalau umesema huwezi piga hatua ya kuibadilisha Kenya mpaka ushike mikono ya vijana na usimame na wao, Your Excellency. Na mimi nataka nikupongeze sana. Nikimalizia, mimi nataka niwaombe vijana, baada ya kumpongeza Mheshimiwa Rais na kumshukuru kwa niaba yetu, hii pesa ambayo tunaipewa ni pesa ya biashara. Tafadhali tusinunue Brufen na tusinunue Nyasore. Asanteni, Mungu awabariki. Asanteni sana. Thank you. Mheshimiwa Rais, nataka tu kusema mambo matatu. La kwanza, siku ya leo utawafanyia hawa vijana wetu ile kitu. Wakishafanyiwa ile kitu, tutataka kutembea nao kwa mentorship kule, na wanajua wako na trainers wao, wanaanza safari yao ya mentorship for 2 months. Wakimaliza hiyo mentorship ya 2 months, watarudi tena kwa class. Si mtarudi? Na si mnajua vile huwa tunawalinda vizuri kwa class. Hata wale ambao mko na watoto, si tunawatafutilia watu wa kulea watoto, alafu si tunawapea fare, ama huwa mnaomba mtu fare? Sasa sisi mnajipanganga, hivyo ndio huwa tutawapanga. They will come back to classroom training again for 3 days, na hiyo itakuwa training maalum ya kuwa introduce sasa kwa ecosystem. They will introduce them to more enhanced opportunities, how to access markets, including even global market as well as our local market, how to access opportunities within government, the AGPO, because most of them are young people, persons with disability, and then the women, young women who are here. Wakimaliza hapo, watakuja tena kupewa tranche yao ya pili. The other, utawafanyia tena ile kitu ingine, wapate hiyo pesa yao ikamilike, sasa ifike 50, si mnajua hivyo? Alafu wakimaliza hapo tena wataenda kwa mentorship session ya pili. So tunapanga kukaa na nyinyi hapa na hapa karibu karibu for a period of 6 months. Why we are doing this? Because starting a business is not that easy. So you need support. Ukianguka mtu akuokote, ndio usiumie sana, ndio usonge. Wale watafiti wanatuambia out of every business zile ambao huwa zinaanzishwa, mingi haziwezi kupita mwaka moja ama miaka 2. But we've designed this program in a way that we are going to support you, work with you closely, give you all the support that you need so that you can succeed and you can outgrow the infancy mortality that affects most of the business. Hivyo ndio itakuwa utaratibu. So mkitoka pale, sisi tutawangoja katika wizara na Denteme semi sector, so we get to link you up to more funding opportunity. Tuko na Youth Enterprise Fund, tuko na Uwezo Fund, tuko na Kenya Industrial Estate, tuko pia na Hustler Fund where you can now borrow up to 150,000 every day, na hiyo itakuwa mzuri. Sasa unaona you start graduating ukienda kule juu, na mambo mingi ambayo serikali inafanya kuweza kusaidia wafanyi biashara ndogo ndogo, so tuko na nyinyi. Jambo la pili ningeweza kuambia, tumeona watu wamejua mnapata pesa, wameanza kutuma some very fake links kwa mitandao, si mumeona? Wanasema download here for top up. Sahii umepata hiyo 25,000 because you get 22 today through Pochi, 3000 will go to your savings. Please epukana nayo. In the event you come across such kind of links, avoid. You can even ask your chief because mko nao karibu. You can ask us, most of you have our numbers. You can visit our MSEA offices or any youth offices across the country. You can walk into the county commissioner's office. or any office around you uwe ama Safaricom, any Safaricom shop around you uwaulize wakonfamie. Ukiwapatia certain details, pesa yako yote itafanya nini? Itaenda. Tunaelewana? La mwisho, na hapa ndio nakosananga na dada zangu. Unajua mmekuja hapa kuanzia 4. Rais hao wazalendo wamekuwa hapa as early as 4 am. Na najua watu sahii watu wanajuana. Nimeona watu mnachukua maselfie, mna exchange manamba, si ndio hivyo? Sahii mnaonekana kwa TV, si ndio hivyo? Sasa watu wataanza kuita majina yenye hawawaitangi. Sasa sahii utaitwa bebu. Mtu hata hajai kuita bebu, la atakuita nini? Kwa sababu amekuona wapi? Atakuita sweetie, si ndio? Eh, bwana wewe kuite tu kama wewe ni Susan, mwambie bwana umenitanga tu Susan, vitu ya msupa achana na eh, ili pesa ifanye nini? Lakini msiombe fare. Madems mupo? Walisema ati hii program haina madems. Nataka kuona madems wote mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono masupa. Wanasema si tunaitishanga fare. Sasa ukiitisha fare, huyo bro umekaa naye as fair tu, si wacha afanye biashara ili huko mbeleni biashara yake igrow, anunue gari, akuwa anakuja kuchukua kwa nyumba na nini. Tumekubaliana hii pesa utawekwa kwa biashara. Asanteni sana, mnajua nyinyi mnakuanga watu wangwana. Mheshimiwa Rais, niruhusu sasa nimuite the National Assembly Majority Chief Whip, sijui kama nimesema vizuri, Honorable Osoro akuje, maybe atamuintroduce pia the area MP kwa sababu yeye ndiye ametuhost hapa, alafu na hao wengine. Kwa makofi tumkaribishe Silvanus Osoro. Ah, wewe umeharibu wewe DJ. Vijana hoye! Vijana hoye! Hebu tusalimiane namna hii nione wale ambao tumekuja hapa. Asante sana. Your Excellency, karibu sana Kisii. Hatuna mengi leo. Umesema ya kwamba ni pesa na pesa na pesa, vijana wapate pesa. Na leo viongozi wote katika sehemu yote ya Kisii, Nyamira wameshikana kusukuma hawa vijana. Your Excellency, kuna watu wanasema kwamba pesa ni kidogo, lakini mimi nawaambia kitu moja. Mimi Your Excellency, nikimaliza shule nilianza kuuza gazeti nikilipwa shilingi 5 kwa pepa moja, nikiishi Mukuru kwa Ruben. Nikatoka hapo nikaanza kuuza njugu, nikagraduate nikaanza kuuza mtumba, nikatoka hapo nikafungua butchery, nikasonga pole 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 pole, nika raise school fees, nikaenda kuangalia akaunti yangu, nikiendelea kufanya hizo biashara pole pole, nikijituma, nikilipa tithe, nikienda kanisani, nikifanya vitu vizuri, nikaangalia akaunti yangu iko sawa, nikaweka mdomo yangu sukari, nikarudi hapa nyumbani. Sasa mimi ni mbunge. Sasa kuna watu hawajui ya kwamba small beginnings zinaweza kukupeleka mbali sana. Sasa hivi kuna watu wamejaa ofisini zetu kwa sababu ya shilingi 1000 ama 2000 waweze kufanyia mtoto shopping aende shule. Kwa hivyo vijana, tunataka kuwaomba mujitume vile mnajituma hivyo, mkipata pesa muitumie vizuri. Serikali ya William Ruto ni serikali ya agenda, and that is why we are telling everybody ya kwamba sasa hivi ni wakati wa kazi, ni wakati wa agenda. Wakati huo mwingine utafika. Wengine wote wakiwa na maneno kwa vijana na kwa Wakenya, walete agenda kwanza na sio complain huko kwanza. Walete agenda kwanza, waiweke kwa meza, alafu Wakenya wataamua wakati huo ukifika. Kwa hivyo Your Excellency, leo kwa sababu ni siku yako na hatutaki kusema mengi, tunaambia tu wenzetu ya kwamba walete agenda peke yake, hatutaki mengi. Agenda. Baada ya agenda walete candidate. Baada ya candidate ndio waongee juu ya IBC. Huwezi anzia mwisho wa IBC kabla hujaleta juu ya agenda, candidate then IBC. Referee atanguli kwa uwanja kwanza, players wapange kila kitu, kila kitu, tuambie ni nani ndio tuweke kuweza kujua ni nani anacheza wapi na wapi, ndio referee akuje. That is what we are telling our colleagues. Kwa Kwa hayo machache na mengi, Your Excellency, except the minority leader, ninaomba viongozi wote ambao wamekuja, njoo hapa muonekane tafadhali. Njoo viongozi wote ambao wamekuja, viongozi wakiongozwa na area member of parliament, njoo hapa, njoo hapa muonekane. Leo sio siku yetu. MPs, MPs ambao wamekuja, nimeita MPs. Haya, haya. Kwa hivyo ngoja, huyu anaitwa Jafeth Nyakundi, mbunge wa Kitutu Chache North na treasurer wa UDA. Asante sana Keti. Huyu anaitwa Steve Mogaka, mbunge wa West Mugirango eh, kule Nyamira County. Asante sana. Huyu anaitwa Joash Nyamoko, mbunge wa North Mugirango, Nyamira County. Asante sana. Huyu anaitwa Senator Esi Okenyuri, seneta mteule wa chama cha UDA, e, mrembo wetu hapa nyumbani. Asante sana. Huyu anaitwa Dan Manduku, mbunge wa hapa Nyaribari Masaba, hapa tu karibu hapa. Asante sana. Huyu anaitwa Ntogoro Jerusha Momanyi Ntogoro, mbunge wetu wa kaunti ya Nyamira ambaye pia anasimama kiti ya gavana. Asante sana. Huyu anaitwa Doris Donya Toto, mbunge wetu wa Kisii County. Asante sana mama county. Huyu anaitwa Alpha Miruka, Bomachoge Chache constituency. Asante sana mheshimiwa. Huyu anaitwa Marwa Kitayama, mbunge wetu. Eh, nimeona ulikuwa umejipanga. Wa Kuria East. Asante sana Migori County. Huyu anaitwa Zair Janda, salimiana. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu Rais, karibuni sana, asanteni sana. Zahiri Janda ndio mbunge wetu hapa kwetu. Asante sana vijana, congratulations. Tuendelee kujituma. Mungu awabariki. Thank you very much. Hawa vijana wetu wanaenda kupata pesa kupitia kwa pochi la biashara, si ndio? Hilo pochi la biashara we have loaded it with digital business tools. Kwa hiyo pochi la biashara, wakati ule utakuwa unanunua vitu ama unalipwa, unawekwa pale, it, you can it will take stock of all your reconciliation, all your pesa inaingia, pesa inatoka. So you can achieve daily reconciliation, stake talking hapo hivyo, na pia unaweza anza kuangalia mambo yako ya profit na losses, hiyo balance, na utakuwa na rekodi maalum ila ambayo inakusaidia ukienda tuseme kwenye benki siku ingine kuomba pesa, wakikuuliza tupatie zile records zile vile ulikuwa akaunti yako inaangalia, you just go there you download hiyo record itakusaidia. Na tena hilo pochi la biashara we have ring fenced it from any obligation yenye uko nayo, kama uko tuseme na Fuliza pia tume ring fence, lakini mimi nilikuwa nataka nichomoe ya Hustler Fund hapo, lakini rais akakataa, ati tuache tu mpate, si tuchomoe ya Hustler Fund hapo, tuchomoe ya Hustler Fund. Wangapi wako na deni ya Hustler Fund? Mbona mumekataa kuinua na mtaki nichomoe? Mulilipa? E, lakini rais aliwatetea, alisema PS usitoe hapo pesa yote, acha tu hiyo pesa. Rais anawapenda, akasema tu mwache hiyo pesa ikae hapo, afanye biashara, ndio baadaye sasa wataweza kulipa. Mheshimiwa Rais, niruhusu sasa kwa heshima nimwalike nimwalike waziri wangu, waziri wa Cooperative and MSME Development Wycliffe Ambecha Oparanya akuja achukulie hapo aendeleshe kipindi. Makofi ya Mheshimiwa Mheshimiwa waziri wangu. Kwa majina ni yani Ikibamba sana basi kile tu Seleta cheza doba once from Vijana oye! Vijana wa Kisii oye! Vijana wa Migori oye! Vijana wa Nyamira oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Naibu wa Rais, mawaziri wenzangu, makatibu na waheshimiwa wote ambao wako hapa. Leo ni siku ya muhimu, lakini kabla ninene machache, nina wenzangu hapa ambayo wameandamana na rais. Nataka tu waje hapa waseme jambo, alafu tuendelee, nikianza na kijana wenu waziri wa elimu, kijana wa hapa, karibu useme jambo. Vijana oye! Vijana wa Nyamira mko, wa Kisii mko, na Migori mko. Bwana Rais, Deputy President, mawaziri wenzangu, all the leaders here, mimi nataka kuchukua nafasi hii kukuambia kwamba tuko na asanti kubwa kwa hii program ya Nyota kwa sababu inasaidia vijana wetu ili wapate maisha mazuri kwenda mbele. Nataka kusema hivi, wale ambao wanasema kwamba hii pesa ni ndogo, hawa ni wale watu hawajawahi tembea miguu tupu. Hawa ni wale watu ambao hawajalala njaa. Hawa ni wale watu ambao hawajalala katika nyumba inanyesha. Kwa wale watu kama sisi ambao tumepitia haya, hii shilingi 50,000 ni pesa kubwa sana ambayo inaweza kuinua maisha yetu. So nataka kuambia vijana, tumieni hii pesa kwa makini, itabadilisha maisha yenu, kwa sababu hii serikali ya William Ruto inaibadilisha maisha ya Wakenya wote. Ya pili, Your Excellency, nichukue nafasi hii niseme asante sana kwa ile instruction directive ulitoa kwamba watoto ambao wana transition kwenda grade 10 waende hata bila uniform na waende hata bila school fees. Since you gave that directive, Your Excellency, we have moved from 92% admission to yesterday when we reached 96.5%. Kwa hivyo watoto wetu karibu milioni 1.1 wameingia shule, na nataka kuambia walimu hivi, wale watoto wanakuja shule bila uniform, bila school fees, waadmitiwe na wasirudishwe nyumbani. Mwalimu yeyote akirudisha mtoto nyumbani, na wewe tutakurudisha nyumbani. Your Excellency, asante sana kwa ile maendeleo umetupatia hapa. Najua tunarudi hapa siku ingine, sitaki kusema mengi, na kushukuru sana kwa ile kazi nzuri unafanya kila sekta ya Kenya hii, ya economy yetu, ya education sector, kwa barabara na kila mahali. Asante sana, Mungu aendelee kukubariki. Thank you. Waziri wa mambo ya vijana Mheshimiwa Salim Mvurya, karibu, karibu. Vijana hoye! Vijana hoye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, Mheshimiwa Deputy President Professor Kithure Kindiki ambaye ni fire si fire, ni fire si fire, mawaziri wenzangu na vijana, leo ni siku muhimu ambayo tuko hapa Kisii, na Mheshimiwa Rais, kwanza nikupongeze sana kwa sababu mambo ya vijana, mambo ya vijana na maisha yao ni mambo muhimu katika taifa la Kenya. Na wewe Mheshimiwa Rais umehakikisha hawa vijana wote wa Kenya umewapangia mambo ya miradi aina mbalimbali ili na wao waweze kujisaidia katika uchumi wao, uchumi wa jamii zao na waweze kuendeleza uchumi wa Kenya. Mheshimiwa Rais, tukiwa hapa nataka kusema kwamba wakati ulizunguka ulikuwa unazungumzia mambo ya bottom up, na leo ni dhahiri hapa kwamba vijana hawa unawashika mkono kuanzia chini ili waweze kusaidika, waweze kwenda mbele zaidi. Vijana mlio hapa, nataka kuwahakikishia tukiwa Wizara ya Vijana tutaendelea kuhakikisha zile fursa zote ambayo serikali inapanga na kutekeleza tutawajumuisha tukienda mbele. Nyota iendelee isiendelee? Mradi wa Nyota uendelee usiendelee? Rais Ruto aendeleze asiendeleze? Kwa hivyo jambo ya mwisho nataka kuwashauri, ile pesa ambayo mnapata leo si pesa ya kucheza kamari, ni pesa ya kufanya biashara ili maisha yenu yazidi kuendelea mbele. Nyota iendelee isiendelee? Ruto aendelee asiendelee? Mungu awabariki, asanteni sana, asante sana. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wizara nataka nikukaribishe hapa na naibu wa rais na wenzangu ambao wameandamana na wewe na vijana wote ambao wako hapa. Pili, nataka niwapongeze nyinyi ambao mmefika kiwango hii ya kupokea pesa za Nyota Fund. Kwa nini nasema hivyo? Tulikuwa na vijana karibu milioni 2 ambao walileta maombi, na kwa hao wote nyinyi ni mmojawapo wale wamefika kiwango hii. Kwa milioni 2 wamepaki karibu 120,000 ndio wamefika kiwango hii katika Kenya mzima. Na ninataka niseme hivi, hii project ilikuwako miaka 5 iliyopita. Hapa Kisii tulikuwa na beneficiary katika hii project hapo zamani. Hapa Kisii, Kisii na Migori walikuwa beneficiary, lakini Nyamira hawakuwa beneficiary kwa hiyo project. Na hakuna ule unaweza kutafuta katika Kisii au Migori akuonyeshe alikuwa kwa hii program ya business support. Wakati rais alichukua uongozi wa nchi hii, akafanya mabadiliko, akaleta mipango mipya ya kusema kila kijana achutume mwenyewe, kwa sababu hapa awali ulikuwa unaenda kwa chief, ulikuwa unaenda kwa mbunge wako, ulikuwa unaenda kwa MCA wako, anakusaidia, anakupeleka wizara, mambo ya chini ya meza. Lakini akasema haya mambo ikiwe wazi, na ikiwa wazi, wewe mwenyewe ujitume star 2544 alafu ufanye hiyo mtihani, na nyinyi mmepitia kwa hayo yote, mmefika hapa. Mchukue hiyo kama nafasi ya kipekee katika maisha yako. Umepewa nafasi ya kuwa milionea, ya kuwa bilionea katika nchi yetu ya Kenya. Ni kila kitu ni kujipanga. Umejituma and you must be committed. Hii ni nafasi yako, na pia una nafasi ya kuendesha biashara yako ikue, alafu usaidie kuandika Wakenya wetu, Wakenya wengine. Nataka pia niwashukuru wale maofisa wa ngao wametusaidia kwa haya mambo yote. Hao ma chiefs, assistant chiefs wametusaidia kuleta nyinyi hapa, na wataendelea kushirikiana na sisi kuona ya kwamba nyinyi mnafanya biashara zetu in a peaceful environment, na tutakuwa tunafuatilia. Leo mnapata first installment, na baadaye mkirudi kwa masomo mtapata second installment, mkiendelea hivyo mpaka miezi 6, tuone ya kwamba nyinyi mnaendesha biashara vile inatakikana. Kwa hivyo this is your time, don't lose it, take it seriously. Rais has decided that he must deal with the youth of this country, which are the majority in this country, for his motto that pesa mfukoni kwa kila mtu. Kwa hayo, Mheshimiwa Rais, nataka nimkaribishe the Deputy President Fire wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Kithure Kindiki. We are a chosen generation. We've been called to show His excellence. Nyota hoye! Nyota ni fire si fire. Nyota ni fire si fire. Mnasema nyota iendelee. Nyota iendelee isiendelee? Nyota isonge mbele. Wacha nione wale wanasema nyota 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 nyota. Bas, Mheshimiwa Rais, kabla sijakualika, naomba niite wenzangu wawili hapa, kila mtu aseme dakika moja. Wa kwanza ni kiongozi leader of minority katika bunge la kitaifa, Mheshimiwa Junet Mohamed. Junet ni fire si fire? Junet ni fire si fire? Karibu kiongozi. Asante sana, Your Excellency. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Deputy President, Deputy Party Leader wangu na Governor wa Kisii. Vijana oye! Vijana oye! Migori oye! Migori tusalimiane kwa mkono. Mheshimiwa Rais, nimekuja hapa kutembea na watu wangu wa Migori kwa sababu hawa ndio kura. Sasa ilibidi asubuhi turauke mapema waone mimi hapa hata wa Mbuya mono kegima naende omorigereri bw'ensoko ekero togosoa ase ensemo ya kabere y'omoroberi bw'etorobini ekero ngokomanyia buna nigo ogenderete konyora gose nigo kware konyora aria agenderete gokorekana eyemo ase eyemo korwa ase egetii kia Gusii Stadium ase abarai ao ao banyarire koba bagoikerana ase egetii ekio ase bakorawa nomogabana bw'ecounty ya Kisii naboigo omogabana bw'ecounty ya Nyamira Amos Nyaribo Ase abasae korwa ecounty ya Migori, Kisii na eria ya Nyamira bagochia konyora chibese chi'omoroberio onyota, chibese echi chirengete gochia gokonya abasae goesira ase obogima gochaka oboonchoreria naboigo gokora chiproject ao ao echi chiranyare koba chikobakonya. Togotigana nayo omogeni gwaito oikire iga iga ase estudio akorokwa Faith Barongo onyare koba agototarera ase togochia gokwanera amang'ana ao ao anene abasubati ekero bare ase oboraye. Karibu sana Faith. Thank you so much. Aha. Yeah, Eh. ngoteba mbuya mono ase ogonkaribisha iga iga. Yes. Manyia omorigereria bw'ensoko ng'a ayio oiboreire kwaramomanyia omanya ng'a oyo na omwana oito nabo anyore omoiri oo nare okorigereretie. Yaya inche na omogusii okorwa aria Kiogoro, chinsemo chia Nyaribari Chache, ase erieta nkorokwa Faith Moraa Barongo. Yeah, naende inde e vice chair person ya Kenya na Young Professionals Forum. Yes. Kenya Young Professional Forum eki nki gegodina kera omonto arakumie ng'a eke ninki? Eye ne forum gose ase egroup tokorenta abasae korwa ase ecommunities chia Kenya korwa Kenya chinse ao ao chinsemo bagusii, abaluhya, abagere, Abaikoyo korwa amo a onsi, tokobareta amo, baicha ba ba tobwaterane in terms of gokora amang'ana ya obo oborai, in terms of amang'ana ya ebiashara, in terms of amang'ana ya okoreta abasae amo koba coach na koba guide ase obo obosemia bwa ebiashara na binto binde bionsi. Onde bwensi ore omosae okorete ore omonyagitari, omwalimu, omonto ogokora ebiashara, abae abasae baito be chipigipigi, abasae baito bagokora ase chisector chia Uber transport, even ase chigari ao ao, Nabo bonsi pi, abwo bonsi pi nabo bakorokwa chiprofessionals. Ore professional ase area eria aye omonyene ore. Igo neba ng'a oyo iga omonto okokwana nere nomogendi epigipigi, eyio ne professional yaye, timori gochora ng'a mbari bachiete ekerasi bakanyora amasakara babwate chidegree babwate chidiploma gose chicertificate, kende gionsi keria ogokora Eyio nere professional yao. Ah, eprofessional yago, nkende gionsi keria ogokora, aye buna omogusii, inche buna omogusii, ekero tokobwaterana amo toiche tokore chigasi echi amo twensi, ekero gwachire buna omonyagitari, oiche buna omomura bwa epigipigi egekora ninkoganetie aye buna oria okogenda epigipigi, ninkoganetie aye buna oria okogenda mogondo omoremi, abwo bonsi ebare chiprofessionals ase chiarea chiria chiabo bagokora emeremo. Because inche omonyene onye kinde buna buna inche egasi yane ng'anchete koba leadership. Tinkonyara koba eleader ase kera egento, ninganetie onde na onde na onde na onde, we guide one another. Ekero ebinto bikobwateranigwa amo, binto ebikogenderera. Yes. Naende ninganie ribori rinde ndakoborie ng'a inki gekogera inwe buna abasae, na naroche ng'a na abasae aina yonsi aba abamura mbaroro na abanyaroka including ere ase ore vice chair, moikaransete mokarora ng'a it is time now toche amo tobekane amo tochake ne forum eye iga eri tobekane amo, idea ki mwachete gose naki mwarengereti mokarora now we can start this thing? Ah, ekero twaikaransete, etwarigereretie ng'a etwachakerete gusii eversion, gusii forum, ekero twachakerete gusii twaroche ng'a abasae ase ense yaito ya Kenya, ntoborire einformation, na information toborire etobwenerete gocha amo, egere tokonyane korenta amang'ana aya amo, tobwaterane, egere tonyore chiideas tomanye ng'a eki tobwenerete komove korwa ase epoint eyemo gochia ase eyende. Na egento kende kiagerete anene mono, abasae social media, ntwanchete Facebook, ntwanchete go comment, tiktok, noo toichire kera omonto aichire. So, ekero togocha amo chiideas chiria chiaito instead of chiogo criticize, gose ko naki tokoroka ekegusii ekio? Ogo criticize, na oko Ogochencha gose ogochencha gose ogotancherana keria omonto onde agokora. Eproducer naye onte ekegusii ekiya ogochongeria. Good. Eeh, ogochongeria. Bono ekero omonto ako ekero togocha amo instead ya okonya koba togochongerania intwe ase aye intwe, etokogenda bosio twamake estep ya okorenta chisolution, gose twarigia ring'ana rinene ng'iki kebwenerete tobwenerete gokora buna intwe abasae within us, eh. Mbuya mono sana. Ah, na bono ekero mwabekanire amo, eforum eye na abasae mbarenge ase ayio mwaikire? Bono iga ntorigeretie abasae elifu eyemo baregestire ase elaunch, ntwalauncheti ewebsite yaito last year, omotienyi orenge oyo ikomi na rimo, yes. Mbuya mono. Abasae abange twarorire Faith bakonyara koba bakwemurungania ng'a mbabwati amabaga ya egasi taiyo. Nonya ekero okorigereria abagoteba ng'a nonya eserekari ekero ekobwatoka gose amabaga ya egasi okonyora ng'a experience egekobabeka isiko. Inwe bono totebe buna Kenya Young Leadership Forum, omochando oyo ekero oikire ase more, gose mobwate representative, bono twaumeranire inche naye na Faith na bande babere iga, twakwanire ng'a echallenge neye iga. Do you have a leader gose representative ogotoirera atotebie gose atoteberie nonya omorai bwense gose atebie nonya omobunge because abwo nabanto tokorigereria nonya ekero amabaga ya amabaga ya emeremo akorigererwa, mobwate omonto oraikie ekerero giaito motuga aria gose ekero twaumeranire ekeng'ana naki gochia abwo. Riswali eri nerigiya sana, naende nkobatebia abasae baminto korwa gusii yonsi ase mwabita Kenya engima, eforum eye ya Kenya Young Professionals ntobwate leadership, na leadership eye nebwate echair, nebwate evice chair, nebwate organizing secretaries, nebwate all categories chia abanto bonsi bakoba ase ensemo ya oborai. Bono ntobwate representation ya omorai oito gose echairman yaito ekorokwa omweshimiwa Echate Mainga momaete mwensi ase mwabete especially from Gusii ntomomaete Duke Mainga Duke Echate. Mainga Echate. Echate is our representation naende nimomaete ng'a nare echairman ya commodities fund. Commodities fund is not just commodities, ne efund ya ego deal na young people. Nere ore buna evoice yaito na leadership bande na inche nonde oyomo buna evice chair, ntobwate abande bare ororo. Abwo toko tora ekero obwate echallenge buna omosae among'est ase egroup eye iga, tokorenta ideas amo twa share, oyo tabwati gasi nabo okoreta equestion yago ororo gose okogania kwago ase egroup, egere torore naki ogokonyeka gekogera tororore ase ogokonya oyomo ase oyonde, yes. Aye bono buna omosubati totebe ore ase ekerogo ekio kia obo vice chair gose omokonyi bwa omonyakerogo, nki naki okorora ng'a oborayi naki bokoirete totebe bono you are a vice chair iga abwo, how is the leadership to you? Ah, I love leadership actually. Let me start by saying a story about myself, igoro yane inche omonyene. Estory yane inche, ing'iboire ase efamily ya abana six. Abana aba six buna efirst born, much is expected especially buna intwe baria tokorwa gusii ntomaete ng'a gusii ekero ore first born ebinto ebinge. Biko ore expected gokora. Abagoteba naye assistant parent ekero ore Yes, first born. ore assistant yomosi ya abaibori bago. Yeah. Ekero aba bande bakogwa gwateba ng'a yaya enchera ngochia aye roche gochia. Kwanza omoibori agotigera abana ache anyore barire noche omo nki kware gokora? Nki kwarenge gokora? Yes. Bono iga aria ekero kwarenge gokinera gose no understand ti ng'a, ogocha kwaimoka, nkogenda ore gose eroche, kwakora ebinto mbali mbali aa na aria. Inche buna omonyene ning'anchete koba in leadership. Yes. Nchakere korwa primary school narenge in leadership, e prefect ye class, high school nachete nkaba e leadership narenge head girl, iga aria Otamba high school eria siku hizi ekorokwa ng'a Otamba St Augustine's Otamba Otamba Girls, Girls, yeah. narenge in leadership ya head girl, Yes. narenge leadership ya scouts, nkagenda ecollege narenge leadership ya koba students union leadership, iga aria Rift Valley Institute of Science and Technology, ekanisa nabwate amang'ana a leadership, ekero nachire egasi naende nimbwate another leadership, nko lead inde ase ebinto ngokora mbali mbali, chigroup chia abasubati abange, bono nimbwate epassion, okogania Koria ng'a nimbwate leadership skills chire ororo, naende when it comes to leadership inche mbwate egento korwa ng'a humanity in leadership, eki nakio egento ngo chase in my life, yes. Mbuya mono sana, mbuya mono kegima. Kwaigure omorigereria ng'a onye mwana nabo okonya korora omwana oywo iga abwo, kakonya korara nyomba nonye na abande omanyete, ekero okonyora abana bagokina nkonyora ore akamo nkare iga aria gakobaikaransia egroup kabatebia, sema a, tori komanya tori komanya rinki agocha koba. Omogano Faith onyare koba gagotwerera ase enchera ya obweng'e ng'a kagokina nigo arenge o first born mwabo, akanyara koba gakonya go take care of abamwabo egento kiamoireire nonye bono iga asare bado that leadership skills nigo egendererete gosoka ekiekogera ng'a akarora ng'a mbuya Bono iga are omokonyi bw'omonyakerogo ase ekiombe eki kiabo ki'abasae. Hii si Faith, pesa wewe niaye okobori kupata. ng'a why do you think it is Vile important as PS abasubati amesema hapo, gosoa uanze ase kutafuta gose warembo decision making as a young ama woman? kwenda kununua nyama. Leadership ase Fikiria, na abasubati mimi kama mbabwate gavana egento wa gekorokwa Kisii ng'a nataka niseme hivi. compassion. Abasubati ntomanyire gotwara ekeiririanda gose Riyianda. riyi riri irianda. Timaeti ngusii ki oyo okorwa, gusii ya Nyamira ebagoteba riyianda. Riyianda, riyianda ni ile yaani sympathy. Eh, sympathy. Bono abasubati ntobwate egento gekorwa ng'a sympathetic leadership kinda. Bono riri riyianda eri nari rikogera omosubati atware leadership ere engiya. Omosubati ekero okoimokia omwana ase enda yago ase emiaka eme ase emetienyi kianda, ngotwara ore some oko oko persevere Yeah. ebinto ebinge ko ngotwara omobere ogo ngochenchia ore ebinto na ebinge bigochenji. So through that ekero gwachire in leadership, ekero ogo practice leadership yago, gotu gotwara sympathy eye gose rigianda eri, oko make leadership ase ecommunity yaito yabe engiya naende yabe enyororo. Naende egento kende ndatebe ng'a ekero abasubati togocha in leadership, especially ekero toko make when it comes to decision making eh, Decision makers on the table, leadership, abasubati ntore abake when it comes to ase okomake leadership nonya ase ense yaito ya country ntoroche, toiche gusii engima, ntwanye gotwara an MP. Gusii engima, Elected, elected. elected MP actually, Omosubati. ntwanye gotwara ore omosubati. Bono ebinto binga buna ebi ntobwate gaps ororo. Eke toise gotwara omosubati ase parliament, ore e- e MP, Naende ore omosubati korwa gusii especially Totebe abagusii MP baito omanyete ngoteba togokwanera. bare nonya oroche nonya ekerogo eke kia women rep abagobarwa buna aba MP. Otebe Eh. bono omojumbe bwa ensemo fulani okomenyana na abasacha Yes. totige ekega getengire for women rep. Eh. Bono nkomake bare decisions. Ntomaete ng'a parliamentarians nabo bakomake chi diso chi chi decisions chinyinge ase parliament. Yes. Toise gotwara omo omo MP oyomo korwa gusii nonye ntobwate women rep still nabo impact ekoba ororo. Igo bono abasubati ntobwate egento ekenene ase leadership, yes. Mbuya mono, mbuya mono sana. Ntoroche nonye tiga ndarakonacha omosubati oyo oito okorokwa Essie Okenyuri, ntoroche egasi agokora, akogenda chisukuru, okonya abana mbali mbali, that is ekio nakio gekorokwa ng'a sympathetic leadership, empathy in leadership, ekeririanda kio eke Rigianda. Rigianda, rigianda. Rigianda riobo riokoba omorai. Yes. Ase okorengereria kwao ng'a gose aye bono buna omosubati kwarabeire iga abwo ase ekerogo eki ki'oborai noo tori mwanasiasa iga abwo, in what way do you think that obo obo obochori bwo gose abasubati ekero bare ase emesa inki inki okagete iga bakoreta unique strength babwate nereri bono kore komenyana na abasacha? Ekero moikaransete nonye naye riria more nabo abechate abande. Those young people more nabarabwo, ekero more ororo moko make decision, what what do you uniqueness do you have? Ekero abasubati togocha amo, ntobwate egento gekorokwa ng'a the power of a woman ase oko lead. Yes. The power of a woman ase leading, neri ng'a first of all nobwenerete kweorokia, eorokie ng'a nintagete egento eke iga na ekiya kere, nkebwenerete abana baminto, nkebwenerete abasae baminto, nkebwenerete abaibori baminto, inchuo ase chiforum egere bweorokie ororo. Ekero okoika ase chiforum echi ekero abanto bakorangeria emekutano mbali mbali, ebinyoro iga aria nonye na ekero chichief chikorangeria emekutano, abasubati eorokie ororo naye karwu chi ideas chiago. Abasubati ase chicommunity bono iga engaki tore bono iga, ngotegererwa tore mono. Na ase eng'encho eyio, ebirogo bienanire ase chipositions chia abasubati na ebike, ase leadership. Ekero omosubati ogwesokia bwesokia otebe ng'a naye notagete gokora eke, ngotegererwa ore mono kobua monto onde bwensi. Bono igo nobwate eroom, nobwate espace yoko yokorwa ideas chiago rende naende torwa chi ideas chire chimbe, kwarwa ebinto bire bikorongeia naende bigochokania abanto ase enchera endonge. Toba omosubati ogoetania abanto, toba omosubati okoreta amang'ana aria atatakeiri ase amang'ana aywo aa ekero okoreta ase eleadership ase etable, ekero abanto bakogamba amang'ana aya ase chimesa, tegerera abanto igwe ng'a chiidea ya oyo neye neye oyo. Naki chiideas echi mbuya chire, nchibwenerete ase ecommunity eye yane, naende naki chigokonya ase ecommunity eye yaito, yes. Mbuya mono, mbuya mono sana Faith ase ogotwerera okuya kegima. Nkorora ng'a abanto gose there is a say bagoteba ng'a behind a successful man there is a woman. Yes. Abanto bande ngoteba bare ng'a ekiagera nakwana boigo gwatebire ng'a ekero abasubati tore emesa gose more emesa riria moko make decisions, ngocha ngoka more na ideas ase eng'encho mobwate ekeyianda. Yeah. By the way ase okorigereria abande mbare bagoteba ng'a some families chiria chigendererete, ase omosubati akobwaterana na omosacha oye, most of the time okonyora efamiri eyio nigo egokina. Yeah. Lakini nchire ororo nonye naye nochimanyete nonye ngusi iga aria ase omosacha akogenda right omosubati ogenda left. Chiko Okonyora kere ore do you agree with that? Ebinto bigotabarerekana. Nochanee boigo. Yaya ba abwo noo nkwancherana buya ase eng'encho, efamiri na egento kere kia maana. Bono iga ande iga iga ase eng'encho, korwa mwane ase nare korwa nateba ng'a ase nare ngochi are iga na iga na iga. Choka ebinto biago korwa bwogo korwa nyomba, tebia abanto bago ng'a eke iga naki ngochi gokora, mwabwaterana ebinto ekero bikobwateranwa, naria bikogenderera bosio. Tocheti agostukera Toshtukera omonto achi korigereria okobatebia ense yaya. ogamba oyo iga na egasi are inki agokora Nonya na egasi iga aria ase ogokora egasi, abanto mbatakeire kobwaterana naria egasi eyio egokora ki? Ekogenderera gochia bosio gose naria abanto bako improve. Otabwateraneti na kwenda producer aba bago, mokore successful Yeah, no, presentations no, bori? tekonyarekana. Nchikoba successful. Bono nonye iga aria Kenya young professionals ntobwateranete, intwe buna abarai ntobwate nkoteba ntore ng'a eke iga ekerwete korwa eke iga kiagenda gochia ngotwara tore programs korwa rituko gete na rituko gete. Bono okobwaterana korwa ase enyomba mwago iga aria ase ore, na egento gete kere ekia maana sana. Naende ekio omonto abwenerete ko hold dear ase enkoro yago. Mbuya mono. Because otaki hold dear ase enkoro yago, binto pi mbikogenderera, togotwara nonye ensima eria ase obogima bwago, ogotwara amarwaire orware omotwe ogwate bosa kera rituko. Bono genderera ase omorembe korwa nyomba iga aria ase okorwa, kogosoka isiko nonye na abanto ebagogoitaba. Naye omosacha oria origereretie bono sira mokao. Omanyete abasacha mbare batari gotaka mokungu abe noo leadership position eyio. Yes. So egento ekiya buna gwatebire iga buna okobwaterana, eneki ng'a naende ekero ogosoka korwa nyomba ng'a teba naki ase ngochia nasegete. Kero kende kwanyorirwe ase eng'encho unajua kazi nero nkorigia ore. Piga simu, Yeah. motebi yaya nkonyorwa onde, to egera rende togo toganyererwu nomote Yes, and again, nintagete go draw attention naki, abasubati ntobete ntobwate challenges ase ecommunity yaito. Na challenges togotwara not only gusii, not only ase Kenya engima especially abanto tokorokwa aba Africa. Challenges togotwara nchire ng'a, ntore biased ng'a intwe bono na abakungu ntobwenerete gosuka gochia bosio tokore egasi ende. Especially egento nachire ko learn, timaeti gose scientifically gose fact facts nchire ororo, nachire korandia abasacha abagusii, mbanchete gosiera sana abakungu babo, abwo aro twancherane. Mbanchete gosiera sana abakungu babo especially ekero amaete ng'a, omokungu ogo ngokonya are gento gete gose ngocha are in thi in terms of this. Abasacha ngosiera bare abakungu babo egere basuka gochia bosio. Ebinto bitagakorire gose obosio bia Ah, maega, gochia maega. gochia maega amatuko aria. ya abas chisokororia chiaito nabo batagakorire lakini siku hizi abasacha abagusii kwanza bare so flexible ebagosupport abakungu babo ebinto ebigenderere ebinto ebigosmile korwa gusii gusii ere buya abanto bare buya noche abakungu bare isiko ogegete tori buya siku hizi we are smiling because ntobwate abanto korwa magega bagototebia ng'a suka bosio Mobwate support bagotosira system. Yes, yes. Yes. Alafu ndarakoborie ribori rinde iga abwo ase ase leadership skills aye bono as a woman. Yes. You are a family, nobwate omo you are a family woman, nobwate efamiri yago, Yeah. nobwate gose na abana, omo omobe omobebe oo nere noare iga abwo. What challenge do you face as a leader you are trying ko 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 goikerania ase eng'encho ebikaro mbikoganetie najua kuna meetings zinakuhitaji Yeah. ase gose efamiri abana onye mbakakoganyete kazi pia inakuhitaji. Yeah. How do you deal with the, such a kind of nini scenario? First of all, egento obwenerete gokora it's communication. Ekero obwate challenges buna echio, abakong'u ntobwate challenges chia ogodeal na obwate abana, nkogonkia ore, mara engaki ende morito ore, bwebwateranetie, nkonyora ore omwana, challenges buna echi nchire ororo, when it comes to progress progression yago, buna omosubati ekero oko grow ase leadership. Ebi bikogera biago slow, biakoirani maega, ase okogenderera gochia bosio. Bono egento obwenerete gokora, e- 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 enchera ogo approach, tobosa koba omwango gose kwayerera, otagete ko kobwata ebinto gochia bosio iga aria bwango bwango. Manya naki ogobalance efamiri yago, manya naki okobwaterana na omogaka ogo okori mwago, communicate to your people. Communication, naki egento kere eke ekia maana ekero ogokora leadership. Because togocha gotiga abana bago nyomba, otebe ng'a bono, tindi gochi ko ti nase ngakare gose politics, gose na ofisi ng'a bono na ofisi ogakare otigete abana nyomba mbabwati ndagera bakoria, goika obange bwogo, omanye ng'a mambia nkoboka, nkore egasi gete ndoserie abana bane breakfast, nkore iga, banga chinsa chiago, onde taiyo obwate chinsa chietaneti 24 hours, gose buna aro? Ah, kila mtu chinsa ne chibange, manya ng'a ngokora gento gete for 2 hours, nkore gento gete for 2 hours, nkore gento gete for this hours. Kwabanga rituko riago, abana bane mambia nkoboka na eke bakoria, mogaso na eke bakoria, marogoba nkoirana na endagera na eyere ororo. Yes, onye kore omonto okwenyara nabo okorigia omofanyakazi nyomba ogogokonya some things tari bionsi. Tari bionsi, yeah. Eh, bike igo, bike igo tari Kogoteba bike igo bionsi. mbire In bire. fact agokonye 40%. Nkere ki egotataete agokonye? Agokonye ase ensemo ya abagaka ba omogaka ogo, deal na omogaka ogo aye bieka. By the way, obosemi obo nobuya sana naende gwakunire etopic eywo Yeah. ng'a omosubati naro ekero orikire ogotiga ase eng'encho ng'a you are a leader somewhere, aye bono nyomba ogoika botuko. Yeah. Kuna watu wengine na egesunte, in fact nyomba nkorara agochia, oika nyomba orara mambia oboka, hata watoto haoni, ntari komanya abana aba iga nki bariete marogoba ere riria atebete Yeah. ng'a upike sijui nini, hata hataki kujua kama watoto walikula. In fact inche ndatebe ng'a abwo ne unfortunate happening because marriage chiaito chia siku hizi through experience chiasarekire ase eng'encho ntori ko guide gose ntori kworokia okoba buna omosubati. There are roles truly chire korwa nonye na ase Nyasaye atotebeti ng'a tobwenerete tochi tochiagate. Bono okoagata oko tiga toagaterwe mpaka oagaterwe omogaka oo Lakini because ore a leader. Faith, if I, if I may ask, Yes. sahi buna gwatebire iga iga to be submissive abande mbaro bagoteba ng'a naki nda submit because you- o- obogima bwa sahi I'm providing, he is providing. Naki bono inche otagete mbe submissive yet school fees nkorunde. You get it? Ngoakana nde onye na onye na echibiri agontebi togo tobagaine. The same ere ochicha naende otagete mbe submissive naki oragaidiga. Tokoba, Nyasaye atebete omosacha ne head of the family. Tari boigo? Agateba omokungu na omokonyi. Tari boigo? You cannot be submissive if you are not very respe you have to be respectful for you to be submissive. Ekero osigete omogaka ogo, nyomba iga aria, nonya na oborai bwa nyomba, ebe okogenderera bore obwororo ase ore, buna omosubati. Bono, okoba submissive tari ng'a omogaka ogo ekero atabwati, tomokonya. Gose ekero Inche orikire. mama ominto, nansometi ng'a, abanto ebagokonyana ase enyomba. Narorire mama ominto ase akong'akanera eschool fees, narorire tata ominto ekero atabwati, are do are so low, tata ominto arenge gochesa omopira, ako arenge korokwa Kifaa. Kifaa, ekero arenge gochesa omopira naumiete okogoro. Engaki eyio arenge koumia okogoro, nabwate mama ominto orenge komokonya in this time, Yeah. arenge arwarete. Ekero achagete ebiashara biaye agatiga goaka emepira, pia. Mbabwateranete mama aigorete ebiashara na tata nabwate ebiashara biaye agokora, so okobwaterana ase endoa does not mean ng'a omosacha oyo a provide 100% naye o provide gose 0% gose 10%, Omanye no. koba submissive. It means that nokobwaterana naende respect ase enyomba netakeire. Tiga gochaka gocha gochaya omosacha ogo ng'a ng'a bono okoba aye ogo provide gose ogoakana eschool fees, bono tomoorokia heshima. Heshima netakeire oo. Nari endoa eragenderere. Asante. Mbuya mono sana, eri riarenge by the way lakini kwaribekire buya ase eng'encho omaete mbuya omorigereria omanye ng'a omonto naba omorai buna Faith are omorai iga. Yes. Nabwate efamiri, tari ng'a bono are ehead of that family. Ekero are ase iga ekero are ase eforum eywo nari are evice chair, Yeah. obocheo obwo bwaye nabo bokobera gose bono. Eh, Kogoika nabo nyomba okoerera. you are A a mother, mother, yes. a wife. Yes. Tobekane buya iga abwo. Mbuya mono kegima. Ekero ndoche ng'a chidakika naende chigendererete abanto mbaro bang'eire goaka chisimi lakini ngochia nde gokoa ribaga omorigereria bw'ensoko chinsa ogochia goaka esimi ase bono iga tokogenderera ase ensemo y'omoroberi as a woman faith. Yes. Challenge ki gwagwa have you ever faced kwanya go face any discrimination and how do you dealt with it? Ah, discrimination ase leadership Ase leadership, especially ase yeah. omokungu nero ororo naende ere embe sana. Ogotebiwa aye na omokungu tobwati opinion okorwa, gwatebiwa aye na omokungu tobwenereti goikaransa ase ebirogo bia abasacha, gwatebiwa aye na omokungu genda nyomba orende abana. Ebinto na ebinge bi abakungu togoetera ase eprocess eye gose ase Ase leadership, leadership, yeah. yes. But nateba iga, korwa omochakano ekero twachaka ntwateba ng'a communicate your steps. Inche nkorora ng'a kera egento kiarenge gotwara good communication korwa the beginning, ng'aki tokoroka communication ya okoerera oboererani obuya. Oboererani bwa amang'ana. Bwa amang'ana buya. Ekero tobwate obo oko exchange kore okuya from the house, from your even your individual individually as aye omonyene, inche omonyene, naki nkobanga obogima bwane, naki okobanga ebinto biago. That is you are communicating gocha ase obogima bwao. Banga ebinto biao birorokane buya, nari challenges chinde chitari gocha asore. Nonya na abagaka aba ekero oikaransete bagogotebia ng'a bono aye nomokungu tobwenerete goikaransa, ekero bwesigete bwechogete mosacha taiyo oragoserie korwa ase etable. Ntebi norori bwechokire oserigwe korwa ase etable. Nabake sana. Ekero obangete amang'ana ago, omanyete ng'a eke ngokora iga na eke ngokora iga, naende bwesike among'est ase abagaka abwo. Trust Bwesike. you me, Bwesike. okoegwa ekerogo ase abagaka naende oikaranse onywe echae nabarabwo, eh. Mbuya mono sana, mbuya mono sana. Mbuya mono kegima omorigeri bono onye okogenderete gotobwatia okumeti ng'a aya nararia yagendererete. Ensoko TV, oboroso bw'omogusia ekero tore ime y'omoroberi bw'etorobini, togendererete gosanga aa ebirengererio ase ensemo ya kabere, anene ekero togokwanera chinguru chi'omosubati, eyio ase ekenyamaruro bagoteba power of women in leadership. Ekero bono tore nomosubati Faith Barongo, oyio ore omonyakerogo bw'ekiombe gia Kenya Young Forum, abwo ase atebire buna Noare bono ase egeikaro ekio, ase abasacha bare ana anakwanga hapo katikati, agoteba goteba ng'a abasubati rende twesike ekero tokonyora nonya ebirogo ebi iga. Abasubati omanyete abande abagoteba ng'a ekero abasubati bachi bagochi baba abarai, abande abagoteba ng'a eyio ne etabia embe, abande bakwana amang'ana amabe ayande totakwana ase embeo. Lakini rende ekero tokonya gokomanyia ng'a ayio onsi nigo okonyanyora ime y'Ensoko TV. Nkoirana ase eng'encho narora ng'a mbarororo bang'eire goaka esimi, mbaroro bagenderere goaka esimi ngokoa enamba tokoirana, erinde tonyare koba tokobwata ekero kende onye kobwata ebori rende eneki ng'a onye togoaka esimi nabo okorika emessage. Nabo ogotorikera emessage goetera ase enamba yaito ya studio eyio ere 0788 66 66 63. Nkoirana ngosoma nde emessage yao naboigo Tiga toragende eyemo ase eyemo ase omorai bw'ense agendererete koraa omoroberio nyota ime y'ecounty ya Kisii ase abasae be chicounty isato Migori, Kisii amo neria ya Nyamira bagochi konyora chibese chiokwegendereria ase obogima. Tochiare nkoirana nde ase egeka egeke kere bosio. Si ni leo? Basi mimi kwanza, asante sana vijana. Mimi kwanza nataka niseme asanteni sana Kisii, Nyamira na Migori kwa kutukaribisha katika uwanja huu wa Kisii Stadium kwa siku ya leo. Na tumefika hapa kwa sababu hatujakuja mambo ya siasa, tumekuja mambo ya biashara, kwa sababu tuko na wakati wa kila jambo. Mimi wakati tulienda kwenye uchaguzi tulijua na tulisema ya kwamba changamoto kubwa ya Kenya ni vijana wengi wamesoma, wamemaliza standard 8, form 4, wamemaliza college, wamemaliza university, lakini shida kubwa ni ajira na biashara ambayo haiko, na imekuwa ni matatizo sio ya hapa karibu. Haya ni matatizo ya jadi. Tumekuwa na serikali, tumekuwa na ingine, tumekuwa na ingine, lakini safari hii tulisema kwa vyovyote, juu chini, kulia, kushoto, mbele na nyuma, lazima tuwe na mpango maalum makusudi ya kuhakikisha kwamba tunawapanga vijana na ajira na kuwapanga na biashara. Yale tunafanya leo ni mambo ambayo yalikuwa yanazungumziwa, but today we are moving from talk to action. We are moving from promise to reality, na ndio sababu hiyo mimi nasimama hapa Kisii leo mbele ya hawa vijana. Hapa tuko na vijana 8,820 ambao leo hapa watatoka na pesa zao. Kufikia leo kwa hii kazi ya Nyota, leo tunafikia vijana 103,000 ambao tutakuwa tumewapatia hii pesa ya Nyota na tunaendelea. Jumatatu nitakuwa kule Kisumu. Baadaye wiki hii nitakuwa kule Kilifi na kule Mombasa, alafu nitaenda Northern Kenya. Nikimaliza awamu ya kwanza nitarudi hapa tena, kwa sababu bado kuna vijana wengi nimeona wameketi kule, bado wale hawajapata nafasi yao, na lazima pia tupange nafasi ya wale ambao leo hawaketi hapa. Vijana hoye! Mimi nataka niwaeleze vijana ambao mlikuja kushuhudia wenzenu hapa, na nimeona mumekuja kwa wingi. Mimi nataka niwapatie hakikisho moja, na nyinyi sitawasahau, nafasi yenu inakuja. So just be patient. Hii program ambayo tuko nayo hapa leo, nataka niwaeleze wengi walikuwa wanatuambia ya kwamba haya mambo ni ya uongo, hii ni porojo, hii ni sarakasi, lakini hawa wote tutawaaibisha kwa sababu tutahakikisha kwamba yale tumesema tunayatekeleza. Today here in Kisii Stadium we are actualizing a commitment we made to the young people of the Republic of Kenya that the bottom-up economic transformation, bottom-up was not a slogan. Pesa mfukoni was not a lie. We have come here to make sure that we actualize. Wale vijana mko hapa ni kutoka kila ward, every ward in Nyamira, in Kisii, and in Migori is represented here today. That is what we meant when we said bottom up. We wanted to look for young people from every corner, irrespective of their standing, irrespective of their political persuasion, irrespective of the communities they come from. We wanted to make sure that everybody, na hapa tuko na vijana wamesoma form 4, tuko na wengine wamewacha form 3, tuko na wengine wamewacha form 2, wengine standard 8, wengine hata shule hawajaenda, lakini kwa sababu ni vijana wa Kenya wako hapa leo kwa sababu bottom up was a reality we must live in the Republic of Kenya. No young person in Kenya is going to be left behind. Vijana hoye! Vijana hoye! Kama mtu hajapata bahati ya kwenda shule ama alifika standard 8 ama hakumaliza form 4 ama alimaliza form 4 hana ujuzi na hana kazi, sio makosa yake, na ndio sababu serikali ya Kenya lazima ipange ajira, ipange biashara ya wale waliopita mtihani na wale hawakupita mtihani pia lazima tuwapangie maisha yao tuweze kusonga mbele pamoja. Tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Na ndio mimi nataka wale vijana wameketi na huko na nyinyi mlioketi na hapa, munisikize kwa makini. Hii mradi ya Nyota, hii program ya Nyota itafikia vijana 820,000 Kenya. Wale wa business support kama wale tunawashughulikia leo hapa ni vijana 123,000. Tuko na vijana wengine ambayo mimi natangaza leo hapa nikiwa Kisii. Kila kijana wa Kenya, wale mmeketi huko, wale ambao you are not beneficiaries of this program ya business support, leo jioni tunafungua mtandao this evening star 254 hash. Sio lazima jina yako ijulikane, sio lazima ujulikane na chief ama mzee wa mitaa ama mtu wa nyumba kumi ama mbunge ama gavana. Sio lazima ujulikane na mtu yeyote. Wewe na simu yako, jipange leo jioni. Tunatafuta vijana wengine 90,000 ambao tunataka kuwapanga na ujuzi na tutawapatia pesa 36,000 ya kwenda kupata hiyo ujuzi na tutawalipia mtihani, na ukimaliza tutahakikisha kwamba umepata ujuzi ambayo itakusaidia kusukuma maisha yako mbele, ili wakati tunapanga mambo ya ajira, hata na wewe utakuwa na certificate ya kuweza kwenda kujipanga na ajira katika program tulio nayo katika taifa letu la Kenya. And therefore I want to tell the young people who are not beneficiaries of this program today, you have an opportunity this evening to register star 254 hash for the program ya kuhakikisha kwamba kama kuna kijana amemaliza shule ama hajasoma kumaliza shule, lakini huna ujuzi yeyote, wewe unataka kuwa fundi, wewe unataka kuwa electrician, wewe unataka kuwa mason, unataka kuwa carpenter, unataka kuwa tailor, unataka kufanya ujuzi ingine yeyote, tuko tayari leo jioni ujipange, tukusaidie upate hiyo ujuzi, ndio uweze kujisimamia na kusimamia familia yako. Vijana hoye! Vijana hoye! Nyinyi ndugu zangu mliopata bahati ya kuwa hapa leo, nataka pia muwaeleze ndugu zenu wale waliobaki nyumbani ya kwamba they too can be part of this program. They can join the other programs so that we can make sure we reach as many young people in the Republic of Kenya as we can. Mimi vile vile nataka nitangaze nikiwa hapa Kisii. Vijana hoye! Tuko na program ingine ya kupanga ajira ya vijana nje ya Kenya. Sio lazima umjue mtu yeyote. Wewe enda kwa mtandao, tunaelewana, ya National Employment Authority. Kama uko na kalamu uandike National Employment Authority neaims.go.ke. Hapo uanze kujipanga na ajira, utaona nafasi ya kufanya kazi nje ya Kenya. Sisi kama serikali tumehakikisha ya kwamba nafasi zote zinazopatikana duniani kote ya ajira, kama ni Marekani, kama ni Uingereza, kama ni Ujerumani, kama ni Ufaransa, kama ni UAE, kama ni Dubai, iko pale katika mtandao. Na kama huna pesa ya kulipa tikiti ya kwenda ng'ambo, serikali ya Kenya tutakupangia vile utapata tikiti. Bora ukifika huko urudishe hiyo pesa, ndio tuhakikisha kwamba mwenzako, ndugu yako anapata nafasi pia ya kwenda ng'ambo. Sikizeni vijana wa Kenya, musikubali propaganda ya watu ambao wanaongea mambo ambayo hawajui. Watu wengi watakuambia program ya Nyota ni scam. Kwani hawa vijana wameketi hapa ni scam? Hawa ni watu kamili ama hawa ni watu ambao wamekuja hapa wasipojua mahali wanaenda? Nyinyi mmejituma. Hawa vijana walio hapa leo, you are heroes of this program, kwa sababu wakati wengine walikuwa wanaambia is a scam, nyinyi mliamua mkasema, wacha nijitume hapa. Wewe ukachukua simu yako ukadial star 254 hash, ukaenda pale kwa Nyota, ukafuata taratibu, ukafuata maagizo, ukaenda training. Leo uko hapa, utaondoa na pesa, utaondoka na pesa kwa mfuko na Kenya itaweza kusonga mbele. So I want to tell the young people of our nation, do not believe the naysayers. They have nothing to offer us. They have no plan, they have no agenda, they have no vision, they cannot tell us anything. And I want to commit that every program we have undertaken, kwa hiyo program ya export of labor, hiyo nimewaambia tuko na vijana 530,000 kufikia leo ambayo wamepata kazi nje ya Kenya in the last 3 years, na tunaendelea kila wiki tunatuma vijana 300 every week wanaenda ng'ambo kufanya kazi, watuletee dollars tuweze kujenga Kenya. Vijana vile vile, mimi nataka niwaeleze, tulikubaliana kazi ni kazi, ni kweli ama si kweli? Mahali kazi itapatikana tutafanya, ni kweli ama si kweli? Na mkiniona hapa, kama mimi ningekuwa sio mtu wa kujituma, mimi singekuwa hapa. Tunaelewana? Mnanielewa? Kama singekuwa mtu wa kujituma, I would not be here. Ningekuwa ofisini, si ndio? Nikizunguka kwa meza hapo na bwana rais, excellency, eh. Lakini nimejituma hapa kwa sababu nyinyi vijana ni wa muhimu katika taifa letu la Kenya. And I must work for you. This administration must work for you because that is how we are going to move Kenya to the next level. That is how we are going to change this country. That is how we are going to move this nation from a third world nation to a first world nation in our lifetime. Na mimi nataka niwaeleze inawezekana. Tumekubaliana, my friends? Nikiondoka hapa saizi, mimi niliwaeleza Wakenya ya kwamba tutakuwa na program ya housing ambayo itatupatia nafasi ya ajira ya vijana. Nikitoka hapa saa hizi naenda hapa Nyambera, pale tunajenga soko ya milioni 350. Tuko na vijana zaidi ya 350 wanafanya kazi pale. Hapa hapa Kisii tumeweka pesa bilioni 33. In the history of Kenya, there has never been an administration that has spent 33 billion in Kisii County in 3 years. We are spending 33 billion in this county. Hapa kwa prisons hapa, mimi niliwaeleza prison hii iko hapa katikati ya mji wa Kisii. Prisoners wataenda huko kwa shambani. Prisoners hakuna kazi wako naye ndani ya CBD. Inawezekanaje tunachukua wahalifu tunakuja kuwaweka center of town? Hawa wahalifu tutawapeleka huko kando. Hapo kwa mahali ya prison saa hizi nimetangaza kandarasi, next week tunajenga nyumba 10,000 hapo hapa Kisii, na nitahitaji vijana 3,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa Kisii, mko tayari ama mko tayari, my friends? Mko tayari? Saa hizi program yetu ya affordable housing inaendelea hapa Kisii in different parts. Tuko na projects tano tayari inaendelea. We have another four projects that we are procuring. Tuko na masoko 20, 20 new markets that we are building in Kisii County. Tunajenga hostels. ya vijana 7,800 hapa Kisii County. Katika hiyo programu yote ya housing Kenya mzima tuko na vijana 500,000 ambao miaka tatu iliyopita hawakukuwa wanafanya kazi. But today we have 500,000 young people working in our affordable housing, in our market development, in our hostels development, working and making sure that they can feed their families. Na ni kwa sababu tulitambua mbeleni ya kwamba tatizo kubwa ya Kenya ni ajira kwa vijana, na ndio tulifanya a deliberate program, yaani mpango makususi na makusudi ya kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanapata nafasi ya ajira. Na ndio sababu hiyo mimi nimewafurahi leo kufika hapa Kisii. Nafurahi kuona vijana wa Migori, vijana wa Nyamira, vijana wa Kisii, sisi wote, mimi nataka niwahakikishie vile mumesikia waziri na PS wakisema, hatujakuja hapa kuwapatia handouts. That is not what we are here. Kama ingekuwa handouts, hatungewapeleka training. Tumewapeleka training. Nyinyi mumekuwa trained. Mulienda training hamukwenda? Mulienda training? Mulisomeshwa siku ngapi? Siku nne, na bado sasa tunawapatia pesa leo. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Mbuya mono naende omorigereria bw'ensoko oyio nomorai bw'ense ya Kenya omosike William Ruto ase agendererete koraa omoyega oyio ogokorekana ime y'ekaunti ya Kisii ase egetii kia Gusii Stadium abwo ase abasae b'ensemo eyio bagochi konyora chibese chi'omoroberio onyota ase chibesa echi chirengete gochi kobakonya ase ogosira obogima bwabo ase chisector ao ao anene ase ogokora obonchoreria. Omorai bw'ense ase enkwana yaye nigo anyare koba gagokwana emeroberi mono y'amagenderero, eyio atebire buna nigo anyarire koba gose eserekari yaye yatumire chishiringi chibilioni 33 emiaka etato. Atebire buna eserekari eyio nero yabeire eserekari yatumire chibesa chinyinge sana ase ekaunti ya Kisii, ase bono aenekeri abamenyi b'ekaunti ya Kisii, omoroberi bw'echinyomba chie rigori ria inse, oenekeri abamenyi b'ekaunti ya Kisii gochi konyora echiro enye ensemo ya Nyambera. Aywo amo nayande amange abasaki baito nigo bare ase ensemo eyio bagochi gokonyaretera buna agenderete goateka naende barachi gokwariganeri oroboti oywo oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Gotigana nayo ase estudio nigo tore na omogeni oito Faith Barongo oywo ogenderete kwerera gose ogenderete gotomanyia buna abasubati babwenerete kwebeka naboigo tokonya konyora obosemia ekero abasubati bare ase oborai naki babwenerete komenya. Karibu sana naende Faith. Mbuya mono Linet. Mbuya mono kegima otwaragenda gose omotimoko omoke twanyare koba tokonyora enkwana ya omorai bwense tokogenderera ase eng'encho ndoche ebiro nigo bigenderete kominyoka tobwate chidaika chinke sana. Aye bono iga abasubati mbare aroro bagokorigereria korwa nka iga aria eh bagokorora ng'a you are at your age you are young. How can young women abake buna aye gose naende abake gokobua baranyare koeneki ng'a their voices konyara koba chire chigoikana chikoigwekana ase oborai ekero baganetie korigia nonya na oborai? Ah, mbuya mono Linet ase riswali erio rigiya. Abasubati abake ntwanchete ko kwebeka nse in terms of ase ogwesokia. Etogo believe ng'a gose and. Kero kende omonto ekero obwate chibesa, nario obwenerete gosoka isiko omanyekane ng'a bono naye nobwate ekipawa gia okoba omorai ase ense, gose omorai ase chigroup chiria chinde chionsi tore. Abasubati ntwebangete sana ase ebinto ebinge in terms of oko especially ase ebiombe, nkorora abasubati we are doing very well, which means leadership yaito nechakerete korwa abwo. Bono buna intwe abasubati abake, Tari elasima otware egento getomanye gokora. To tobasa go create chi obstacles gose ebinto bigogo bigogotanga tosuka gochia ase egento keria oganetie obe ase ase obogima bwao. Kende gionsi nkere possible ekero obongo bwao, enkoro yago, aye omonyene bwebange omanye naki, nki otagete ase obogima obo. Onye na omorai otagete koba ase ense, eki ng'aki bwebangire naki otagete obe. Esokie. Esokie. Esokie ase abanto ekero abanto bakorangeria chiforum, Abwo ase esokie. ebiombe bire batebie nintagete Ase gotenena ebiombe, obwe obwe MCA. Eeh, esokie kwana, speak your mind to people and let let people ba understand ng'a this is what you want to be, gose this is wha who you are. Tiga goikaransa nyomba. Oganie ng'oiche omonto akorusie nyomba, nyomba iga iga onde taiyo orakorusie oo. Sure. Tiga goikaransa ebinyoro iga aria, oganye ng'a omonto naire ororo orache amanye ng'a Linet ngo exist are ase gete, agende akorusie nyomba. Soka ango ase abanto bare. Inche egento nachire go experience ase obogima, otasogeti ase abanto bare, otaetometi, jitume, hii kujituma ndio tunataka sasa tu tu to to experience. Let us challenge ourselves go gosoka isiko, twetome ase chinchera chire chindonge. Ekero twetomire, kera omonto noare iga abwo ase gwetomera. As long as obongo bwao, enkoro yago naye omonyene omanyete ng'a egento eke na eke na eke nakio ntagete ase obogima bwane. In fact egento eke igo gokobwatia mpaka ase ore. As long as bwetome, beka eyanga yao buya, esibi buya iga, Tioka buya ake igo iga, nonye tobwati ekwenda eroro okoya kotioka buya iga, rigia nonye ritunda riroro, eyake buya iga, tioka buya, soka isiko abanto bakore ki? Bakorore. Bakorore. Ekero gwasokire isiko abanto bakorore nario ogocha gokora ki? Komanyekana ng'a ngo exist ore. Nkoe example, ekero twarangeretie eforum eye ya Kenya Young Professionals, ntwabwate echallenge ya women. Rituko ritang'ani twarangeretie emeeting. I do remember you were alone. I was alone, Yeah, inche bieka nilikuwa omosubati huko. iga, narenge ororo. Bono, ogoetoma kwane gokagera ngachorwa buna evice chair, morochi bono nonde iga Esoko TV. Ase eng'encho bwetomete. Ase eng'encho netomete. Bono ogoetoma, nako gokogera omonto oba iga aria ase are. Tiga ngotebie nonye na egasi yane entang'ani nanyorete, omogaka naro onkonyete korwa ekanisa ntamwebe, neri ntamokwana erieta igaa. Omogaka oyio nere onsi oroche buna ngwetoma, nkoenda iga aria Uhuru Market, naimokia chianga boronge omogongo iga nagenda, naenda nainga komooneria ase eduka yaye. Agacha gompika ng'a omwana oyo bono naki ore active iga, oroche no nki okorete? Nkamoa amasakara ane, oroche nonyare gokora egento kere iga na iga? Nkamotebia ee nabo ngokora ki? Nabo nkonyara. Aka akang'a enchera. You get? Yes. Bono ogwetoma kwane gokagera inde ase inde bono iga. Naende bado ogwetoma kwane nkogera kore ngosuka ande gochia bosio ase are, atambe naende. Mbuya mono. Yes. Mbuya mono sana, mbuya mono sana. Mbuya mono kegima omorigereria ase eng'encho narora ng'a mbaroro barika ujumbe, na baria bare goaka esimi nkobande ribaga chidaeka ang'e isano iga onye kobwate kende ogokwa oganetie kotebi Faith, gose ribori oramobori, aka esimi goetera enamba ya 0788 66 66 63 07 88 66 66 63 Onye kobwate riborio oganetie ng'a okoiranerigwa bono iga, ekero ndoche ng'a omongwana nare ororo ondikere emessage iga iga agontebia nigo akorokwa Alvin korwa chinsemo chia Isinya Kitengela akombora akomboria ng'a aye Linet boringo Faith ng'ai ekeombe eki kiabe forum eyio yabe ekonyorekana mnapatikana wapi nkusioka gose akitaka kuwapata atawapata aje? Aah naki gwateba akorokwa? Alvin, Alvin. Alvin, Alvin, ekero ogosoa ase omotandao, soa nonya egoogle bono iga, imokia esimi yao, search Kenya Young Professional Forum. Itakuletea details chionsi pi mpaka nekorogetie ekero okoigora iga abwo itakuletea ekoire ase ewebsite, O sign in, nabo ogo sign in, gose o register obe emember ya Kenya Young Professional Forum. Na ekero oratebiwe ng'a emeeting nekare ase egete onye kwaigure Gusii iga kare, onye kwaigure Nairobi ere iga aria gose Serena gose nande, inchuo ase emeeting, toumerane ororo, abwo noo chimeeting chiaito mostly chigokorekana. Facebook ntoro ororo, TikTok ntoro, ntoro ase emitandao yonsi pi, abwo ase oratonyore. Mbuya mono, tiga Eh. ndabwate esimi ere iga iga ndoche omo omorigereri naro ogoaka timaeti yaminchwa ere. 07 Omorigereri ng'a enaki nabo ogwaka enamba yao, nere oro yare gosoa lakini ekorekana ng'a yabutokire. Nonye kobwate ribori eh ore goaka esimi goetera 0788 66 66 63 nabo ogwaka esimi yao iga abwo erinde onyare koba gogokwana na Faith eyemo ase eyemo anyare koba gagokoa obosemi gose onyare koba gokomoboria kere ki koramotebi kobwatekana nomogano oye ogotebirie buna are koonia chianga ekagera agakora ki? Akanyara koba kagoikerana. Hello Ensoko TV. Hello. Hello Ensoko TV. Yes. Mbuya more abwo abana bane? Mbuya mono. Mbuya mono mama. Oyo nkamati akorokwa korwa esamba kwana korigwa. Kamati korwa ensamba. Ee kwana. Inche bono nare kobapongesa iga. Mhm. Omwana oyio bwe osomirie amang'ana amaya. Yes. Ekero asomirie amang'ana amaya, omonto ore ng'a nomokungu gose nomoiseke, tiga erue are eanche ere bweka omonyene. Ee bono. Ekero eanchire nabo akonyora chigasi ande onsi, atige gotegerera, amanye nki kemoirete abwo asare. Abange bagosaria chigasi chiabo, ogenda bweba ase aruete, gose bweba naki akinete, ogenda ochia gotegerera chichensi, chisensi nchikomoira ande, tiga eru naende eanche kwansa. Mbuya mono. Mbuya mono sana, mbuya mono sana. Oyio nigo akorokwa Kamati korwa chinsemo chi'esamba ase atebire buna obosemi kwanyarire koba gokorwa nigo bore obuya kegima naende ogokeire ogwetoma kwao Naende ase anyare koba gakorua ogosegeta gochia ase omwana onde bwensi gose abasubati baria bande bonsi bakorigerereti, banyare koba bagwesika. Timaeti ng'a onde naroro naende ore gokwanera kende 0788 0788 66 66 63 nere enamba yaito estudio ekero ndoche ng'a mosubati nare iga igo ndikere emessage antebi niga akorokwa Rispa korwa chinsemo chia Rongai agontebi ng'a omosubati oyio Faith onyarire koba Onyare emessage ngenderete korigereria, onyarire koba gakorua obosemi obuya ase atebire buna abasubati chingaki chiaikire. Eneki ng'a ngwesoki more kobwatekana nobosemi bwa Faith anyarire koba gagotosemi iga iga ase estudio. Timaeti ng'a nararia aye iga kwabwate gose onye kobwate kende na baria bare nsi bagenderete goteba ng'a Chimessage chinde ndoche mbari mogendererete gotegerera omoroberi omogoteba ase mogendererete kobwatia omoroberi mono tobakera mbuya mono kegima. Faith ekero togosoa ase ensemo yomoerio kegima ndoche chidageka chitigarete chidageka chinke sana in fact tobwate less than five minutes. Yeah. Abasubati baria bakorigetie bono iga naki orabatebi bono baria baganetie gosoa ase oborai what advice will you give them? Uh, advice yane naende era ego era through experience inche omonyene na narorire ekogwaka ase obogima bwane, abasubati gaki ki toranche tiga twetome, egento gia kabere twesike, esike kabisa ekero ogosoka gochia iga iga, omonto omanye ng'a omosubati oyo nechogete amang'ana aye mbuya are, nonya na ekero ogochaka ebinto biago biaba boronge. Challenges nkoba chire ororo in life, onde taiyo pi otabwati challenges chiaye. Togani ng'a challenge eria yago obwate gose obokong'u boria kwanyorire in life gose gose marriage yago yarenge ko work gose things have happened in life, kera omonto nabwate ebinto biaye bimochandete ase obogima. Tobasa korenta ebinto biria biago bigochandete ase obogima obo, bigozuie go pursue e dream yago, gose kende gionsi otakeire gokora ase obogima obo. Take time, kera egento nkebwate egento kerwe ng'a progress. Yes. Otware progress, estep by step, tobosa koruka kende gionsi. Egere ekero ogoika gosiaria, ebinto biago biakora ki? Biaba boronge. Naende, tobosa gotwara etamai ng'a bono iga gose ne chibesa ntagete gose nkende. Yaya, ritang'ani goika bwe market aye omonyene. You market yourself in the right way, omanye ng'a this is the thing mbwenerete gokora first, chibesa nchiche. At the right time chibesa nchiche, onde taiyo oiboretwe mambia rero iga, mama ominto agoika ontebi ng'a nkwaiboretwe rero onyore chibesa rero. Nonye toboirwe rero otare mambia. Ekwai ekwaiboretwe okagura oga take steps oka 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 riria mambia abana bakaimokiwa batarigwa Rimi. chis rimi ria mambia, okamanya kogenderera ase obogima. Bono igo, tobaisa kogania ochie ko kogenda igoro aria otara oruke chistep chire iga iga gati kabere. Kera egento nkebwate progress, naende namba isato. Ekero okoigwa ng'a chi chiforum nchireo chia abasubati, siku hizi mitandao nero, ase chifacebook, ase chikiende, ekero ogosearch nonye na ase facebook ng'a chiforum chia abagusii chia gusii, egokorentera chigroup chia gusii ase ororo, ntobwate nonye na amasase, amasase a gusii, soa ase chigroup buna echio get ideas, first of all learn from ase abanto bande nki bagokora, manya ng'a nkai espace yageberete. Keri ase egento keria otagete koba ase omoyo ekero twensi ntogotaka koba egento ekemo. Kera omonto natagete atware egento keria atagete gokora keri ke keria enkoro yaye era eramanye ng'a it's a peaceful thing to do in life, do it. There is one thing I have known buna inche ng'anchete leadership, ekero ng'anchete leadership yane ere in terms of humanity in in leadership. Yaani e- eke nekeririanda kiobo kioborai. It doesn't mean that ng'a nkaranse iga aria esende manye koba ase mbwenerete koba. Ogojoin chiforum ogojoin sorry chiforum chinyinge egere gwaika iga aria ase oigete. Cha manya ng'a aiga ngochakera igaa ebe ekero okoegwa nonye na opportunities omanyete abasubati abange ntwachete gokana ebinto. Mokogenda gose nase emeeting omonto oteba ng'a Linet nabo akoba nonye ne evice chair yaito. Gwakana inche yaya inche tinkonyara. Take the lead, take the step, challenge yourself, get new ideas, impact people and also leadership ere about impacting people, inspiring others, not only a position, yes. Nabo oko lead tari ng'a lazima obe buna babo Milly Odhiambo, tari erasima obe buna babo Essie Okenyuri, tari erasima obe buna Jerusha our women Momanyi. Jerusha Momanyi. You can be somewhere but you ko impact people within aria esori, within your community. Yes. Ribori ndire ororo, kwagambire buya, buna korwa gwagachete iga iga abanto barorire ng'a koboria ore kende, ore aye iga buna ogwakwanire obe vice chair, what are you eh riso erio riago nkeri rigere eh. Eri neribori rigiya sana, ase bono iga, tindi koboria kende, lakini ning'anchete koba omorai ase ecommunity yaito. Naende ki ndaike engaki eywo ndaganie ng'a bono enkoro yane yantebirie ng'a nintagete koboria eke, tingokana. Na ekero ndabe appointed gokora kende, tingokana, am willing, akili yane nere willing, omobere one in fact ore very willing, so it is the willingness I have Thank you, thank you. that Mbuya mono. matters, yes. Mbuya mono sana, mbuya mono ekero ndoche ng'a chidageka chiabutokire, ama by the way amang'ana kwabwate faith. Producer yane nigo agontebia ng'a nkoe ribaga, nkoe ribaga edageka eyemo iga osogerie nonye mwanchi bana baibori, nakoire ribaga erio ase obwango. Aye producer mbuya mono sana ase okong'a ribaga erio, inche ngokwania abanto bonsi pi ba gusii ase mwabeta, mbuya more mwensi naende egento ndabatebie ng'a mobe Tiga twetome, abagusii siku hizi tore abanto tore abang'aini sana. Ekero okoigwa oyonde aterete ng'a oria oterete ng'a omogusii na omonto omong'aini, igo bono iga twebange mapema mapema mbuya, toesokie. Igo bono abagusii baminto mbuya more ase mwabita, mama ominto you have inspired me eritakwamboka, oyo ng'inspire sana my dad, Kebari it's abana baminto they are doing so well, So, I will say, even in leadership abanto mbarabwo bakong'i inspire. Abagusii korwa seito, babo Jerusha Momanyi, they inspire me. Ntobwate chi CEO, buna e CEO ya Kenya Lake, na she's so inspiring. Ntobwate baba Esther Okenyuri, they, thank you so much for inspiring me. Mbuya mono. Naende last person I like to appreciate is Duke Mainga Ichate. Thank you ase oko work in my life My brother ng'anchete gokoroka bwana CS. Nomonto omuya ore, abanto mbuya obachogete na ekero kwamuire gosupport omonto truly, he does. Mbuya mono sana. Ase eng'encho ndoche ebiro biabo tokire tobwenerete koirana goika ase ecounty ya Kisii torore aria agendererete. Moruge bw'ensoko ngogoakera mbuya mono kegima mbuya mono kianda gia ikomi ase ogochora gotorigereria okoba gwaito iga iga nase eng'encho yao. Igo bono Togoakera mbuya mono ekero togosabera Nyasae korende chinsa chiaba chinke, naende faith ntoche twamwariganie ebiro binde, erinde tonyare koba togocha togosanga ase oboime anene ng'a naki togosira omosubati anyare koba gakomesa ase oborae. Goika ekero kende nkokoganeria otware omogaso omuya, togende eyemo ase eyemo goika ase ecounty ya Kisii ase omoroberi onye otogendererete. Bye bye. Haya, wacha nimpatie ndugu yangu Mheshimiwa Nyaribo, gavana wetu wa kutoka Nyamira. Asante sana Bwana Rais. Vile Simba amesema, mimi ni mtu nasaidia wanyonge. Watu wa Nyamira muko, mumepotea pesa, inua juu nione. Kuanzia mwaka huu hamutalipa trade license for 5 years. Ninajua wengi, Bwana Rais, vijana wengi wamebaki nyumbani. Vile nikakuomba ukakubali, mwezi ujayo utakuja Nyamira, na nataka ukuje na fujo. Ukifika huko Nyamira, nafikiria katikati hapa tutafuata ile mipango ulipromise. Iko barabara tatu ine, moja inatoka Tombe inaenda Mokomoni, ingine inatoka inatoka Kerenyo inaenda Nyamaya, ingine inatoka zote, unajua iko ile mpango ingine ulipromise ya airport iko ile mpango ya stadium na university atasaidia kutengeneza barabara round na kuweka hostels huko na mengine mengi. Asanteni. Thank you, thank you Mheshimiwa. Bas, niko I want to have some feedback. Feedback. Nataka nijue kama tuko Hello my dear. Thank you, thank you. How are you? I'm good. Very good. Unaitwa nani? I'm Judith. Judith. Yeah. Okay, Judith. Thank you. Umepata pesa? Nimepata. Hebu nione. Ehe, 22,000 alafu 3,000 imeenda kwa Saving. very good. Ehe, hebu nieleze. How did you apply? Niliapply, niliweka star star 254 ash, halafu nikafinya okay, wakaanza kuniuliza maswali hapo, nikarudisha, halafu nikamaliza mwezi moja, nikaambiwa nimekuwa selected. Halafu baada ya miezi tuseme kama miezi minne hivi, tena nikatumiwa message ingine, nikaambiwa niende training ya 4 days. Nikaenda hiyo training, huko tulikuwa tunakula vizuri tulikuwa tunatunzwa. Tukamaliza hiyo training, sasa tukangojea, tumengojea, sasa tulikuwa tu give up, lakini leo tumeona sasa na majo. Simsema oye! Simsema oye! Thank you. Una, unapanga kufanya biashara gani my dear? Unaitwa nani? Naitwa, naitwa Judith Judith. Kematinda. Yeah. Judith. Una, Kisii Judith County. unapanga kufanya biashara gani? Sasa nitaenda kufungua grocery. Eh. Unaenda kufungua? Grocery. Grocery. Nyanya. Umewahi kufanya hiyo biashara before? Ah, ah. Bado. Nilikuwa nafanya lakini nikaacha kidogo. Oh, ulikuwa Kwa sababu unafanya ya mbeleni. pesa. Eh, kwa sababu ya Pesa pesa. ikaenda chini Eh. ukawachana naye. Eh, lakini Lakini sahi- uko na ujuzi ya kuweza kufanya hiyo biashara? Sana. Uko na mahali umetafuta mahali ya kwenda kufanya hiyo biashara? Eh, huko Egesa. Egesa. Eh. Ehe. Very good. So uko, uko tayari? Sana kabisa. Mhm. Eh, Hii pesa 22,000 kuna mtu anasema ni pesa kidogo. Hapana, hii ni pesa mingi kwa sababu uki, ukipewa hata 1,000 kama uko na akili itapanda ienda hata 100,000 hata hiyo 1,000,000 So ukiwa na akili. Eh. Lakini hata wa, usipokuwa na akili ukipewa hata 500,000 huwezi fanyia kitu, huwezi fanyiwa. Haya, so shida ni akili. Eh, akili. Aya, so asante sana Judy. Aki, Thank you very asante. much. I wish you well, eh? Thank you. Nakutakia heri. Welcome. Asante sana. Aha. Niko na mrembo mwingine hapa. How are you my dear? I'm so fine. Unaitwa nani? Naitwa Eunice Swanya. Eunice. Yes. How are you Eunice? I'm good. Nyumbani ni wapi? Nyumbani ni Nyami, I come from Nyamira, You uko come- Borabu. Borabu. Yes. Okay. Sasa nikuulize, Yes. kuna mtu alikuuliza pesa yoyote umbribe ndio ukue kwa hii program? Hakuna mtu. Yeah. Ni kujituma, umejituma. Ni kujituma, nimejituma Aha. na nilikuwa like ninajaribu kufinya the first time you said kuna Hustler Fund. Nikajaribu nikapata mia sita yangu nikafurahia, nikaitumia somewhere and then kidogo limit ikaongeza ni huyo 3000 kidogo ikaongeza 6000 and now imepanda inaendelea kupanda iko So uko na account kwanza ya Hustler Fund? yes Ulianza na mia sita ilianza na mia sita alafu limit ikaongezeka. imeenda ikiongezeka. So una, unalipa uki, una, una, unalipa ukikopa. Yes. Unafanya biashara gani? Nafanya biashara ya nguo. Oh, nguo. Yes. Okay. So unauza nguo? Nimekuwa nikiuza nguo but nikafika mahali hata nikaacha. The stall iko hivyo. Ehe. Yeah. So saa hizi what do you plan to do? Okay. Kabla ya saa hii tukiwa tumeambiwa itakuja, nilikuwa nimepanga nifungue mzigo wa t-shirts na some dresses kwa wanafunzi walikuwa wajoin shule, lakini sasa nikaona imepitwa na wakati. For now naenda nifungue a bale ya newborn clothes. Yeah. Eh? Yeah. Yeah. Bale. Unaenda kununua bale. Mzigo wa newborn, yeah. Newborn babies. Eh. Okay. Unajua mahali ya kununua? Huwa natoa Keroka mostly. Au unaenda Keroka? Yeah. Alafu unauzia wapi? Nauzia Nyansiongo. Ehe. Yes. Uko na duka? Nyansiongo market. Uko na duka ama kwa market? Kwa market. Kwa market. Yes. Okay. So umejipanga? Nimejipanga. Bas, asante sana eh? Nakutakia heri. Sasa Yes. gavana yuko hapa, amesema kama unahitaji leseni sasa ata waive leseni ndio uweze kufanya biashara, si ndio? Yes. I think that's a good thing. It's a good thing Umesikia because vile vile tuna tutakushughulika na wewe kukusaidia na business support, kukueleza mentorship, ndio biashara yako isirudi nyuma, Yes. si ndio? Ndio. Will you be available? Utakuwa hapo ndio tuweze kukusaidia. I'll be very much available. Yeah. Anything you want me to do Yeah. better in a different way? Yes. According to me, I've been following you even on Instagram. I've been having a plan of starting up a laundry. Despite of selling clothes, I have a laundry because from our locality hakuna hiyo biashara ifanywe hapo sana. So it became to me like a business opportunity. So I've been following you up, not reaching you, but I'm happy that I've met you and I see my dream.